Tiep uroe iteumé Teungku meutuah beuh, walaupun kon saboh kecamatan, kon saboh kabupaten. Tapi kadang tiep uroe iteumé perempuan-perempuan nakal, kupu-kupu malam Teungku. Hana lé meu'en uroe, kupu-kupu malam ijeubi. Meunyoe lôn peugah droeneuh, kadang-kadang ada, "Pak, lakée meu'ah. Nyoe hana lôn peugah, teungku han teungoh kuéh nyoe." Wajéb peugah, wajéb peugah. Lagian kan pihak pemerintah uroe nyoe ka geutem treun, Teungku. Ka geutem treun. Lôn nyoe harapan bak droeneuh, meunyoe na neueu Teungku rumoh-rumoh kos, neupantô teungoh malam. Kamoe nyang ka meurumpok lôn peugah, nyang ka lôn rumpok, maka berani saya sampaikan. Na rumoh kos, teungoh malam dua droe ureueng inong pakai cadar, padahai agam ban saboh. Ijak nyang meuzina lam wilayah geutanyoe Teungku, tabiarkan. Bèk neuharap, bèk neuharap, "Eh, itu kan ada Satpol PP." Bèk, bèk, bèk neuharap, bèk neuharap. Na Satpol PP, na WH umpamanya kan, langsung. Bapak, apa ya, Kapolsek, "Pak, neubantu kamoe, Pak. Neuba udé-udé, Pak, neuba udé-udé nyoe." Oh, dia jak, idéh dah nanti. Uroe iteumé Teungku meutuah beuh, walaupun kon saboh kecamatan, kon saboh kabupaten. Tapi kadang tiep uroe iteumé perempuan-perempuan nakal, kupu-kupu malam Teungku. Hana lé meu'en uroe, kupu-kupu malam ijeubi. Udép ramé-ramé tu, oh, adat PKI Yahudi ya. Nyoe hana seunang tu, kacok nomor game Pak Teungku Haji Lutfi tu telepon. Kah Aceh, dari keturunan Aceh, nèk kah Aceh, ma kah Aceh, tapi nyan kah awak peubloe Aceh, awak reuloh adat di Aceh. Nyang hana seunang ka rekam ju, ka rekam, ka kirém bak utak ma kah teunak ma tika tu. Wah, keu gitu. Makajih tiep-tiep neupeugah dakwah ujeuen tapi kan, malah nyoe habéh ujeuen lé Allah, geuteumeunak inong tiep ujeuen. Sakét hati begitu. Nyoe karena na live lagèe nyoe, bah nonton mandum. Bah nonton. Ikei mé keunak nyan teuka jeuet keu umpeuen teku. Kadang ka jeuet meunan-meunan Aceh nyoe bukan. Malèe, lôn weueh watèe kupeugah nyoe malèe ku. Neukalon kiban peujuangan Teungku Umar, Po Cut Bareng, Panglima Polem, Cut Mutia, Cut Keumala. Kiban peujuangan untuk keuneuk peujeueng bumoe mulia nyoe bèk ijujah lé kafé. Bahkan uroe nyoe adat geutanyoe ka jeuet keu adat kafé. Neusi jaweueb. Adak tapeugah bab nyan mandum kon manusia. Singoh ka peugah lom, undang lom. Beuraya-raya ju peugah. Keu nyang hai kupike, na khauri, na pesta perkawinan Teungku, undang MC 88 juta bayeue. Watèe taeu makanan menu kok muloh nyang hai kupike ke. Nyang hana peureulèe boh péng, bak peureulèe. Teungku jangan menghina. Bukan menghina, ka pakai utak. Meunyoe ka undang MC ka peugah acara dumnoe raya péng, kacok nyan ka peugah keu makanan keu menu. Gok watèe jak teuh pajoh nyoe bu. Nyan payah tapeugah-peugah nyang teubiet nyoe. Icah tu. Maka droeneuh aneuk muda nyoe. Bèk lé teungiek-ngiek peureuke lagèe ureueng han tem pajoh kuah han tem sira. Nyoe kira-kira nyoe bertentangan dengan syariat. Peugah yuk, Pak. Hai. Peue? Meukik Aceh Selatan. Lôn ka seluruh. Lôn pidato ke dia. Bukan acara dakwah, maulid. Peue sih? Peusunat aneuk. Peusunat aneuk peugah dakwah. Kiban hana angkat jempol Teungku karena meunyoe sunat aneuk miet peugah dakwah, perkawinan peugah dakwah, nyang laba peugah peuti pendakwah, ka nyan haba? Ka nyan haba kan? Neutés tiga, neutés. Lôn teuh kupeugah meunoe Teungku kon berarti kuanggok-anggok droe, kupeugah droe ku hebat, nauzubillah. Lôn malèe keu Allah teuh kupeugah nyoe. Neupeugah tiga pesta perkawinan aneuk droeneuh atau aneuk siapa saja, neupeugah laju sunat masal Teungku atau apa saja, sunat sidroe ureueng jeuet. Neutelepon kupeuteh na watèe, kupeue na, lôn undang droeneuh dakwah bak kamoe malam nyoe, lôn peusunat aneuk, lôn buka khauri bacut. Aneuk dakwah droeneuh jeuet, jeuet. Bèk neujok sapu, neutés, neutés, neutés. Bèk neupike-pike mata kucit keupeng dan saja. Idéh bireuen ka mulai kuberlakukan atra nyan. Dan dites lé awak idéh nyoe. Dan nunjak. Asai na watèe teutap nunjak. Jinoe bak pesta kan? Bak pesta teuh malam iculok flash disk. Lé awak sound atau lé awak nyoe keunan laptop ah. Watèe ka malam, ureueng-ureueng ka mulai jak pajoh makanan. Ka ipudeb dakwah. Keupeue ipudeb atra kali? Iundang Teungku, meuntang yue dakwah Teungku. Kan keuh hana péng Teungku. Neuundang kèe hana péng bayeue. Oh, hana berarti. Neutés. Si utak, kan lé utak keu agama. Habéh. Meunyoe nyoe, neubuktikan. Neubuktikan. Nanti tajak. Mambi Teungku hana payah jok syeuruga. Bit demi Allah, buktikan. Dan dipike keu kuam macam-macam péng keunan lam bank. Di agama peureulèe bijang di Aceh nyoe, hana peureulèe roh. Nyoe teuh jumah ureueng ti hana meurahmati dipihi ureueng. Keupeue nyan? Ngon agama ureueng akan gèt hi tu. Peraturan agama teungoh akan timang ngon agama. Kon ngon jabatan. Nyoe peureulèe tagaris bawahi, maka gata-gata hai para pemuda, bèk sampai singoh geulakèe pertanggungjawaban di hadapan Allah. Turi, luar nalar, beukah hana lé waras. Dia ingin menggandeng kepolisian dan KPK untuk memastikan rakyat bayar pajak. Sejauh ini rakyat mantong setia bayar pajak, hanya saja di lingkungan kalianlah kalian piara pancuri. Nyang meusadar, itu mè OTT, operasi tangkap tangan. Itu mè, yaitu mereka yang korupsi ratusan triliun, semuanya disita KPK. Nyoe ban-ban nyoe ratusan triliun teungku itu mè péng. Pertanyaannya, Anda sebagai Menteri Keuangan Negara, semua uang yang kalian dapatkan dari hasil yang mereka yang sedang korupsi, kalian sita, kalian kemanakan uang tersebut? Dijawab, oh, ibu apa nyan? Kacau, kacau defisit anggaran. Tidak semua rakyat bodoh, tidak. Lôn teuka ka jibungkam hai dipeugah-peugah tanyoe lam dakwah. Kupeugah bak awaknyan, nyoe tanyoe asai ka kuteupeu keudroe ku mantong, tidak akan saya sampaikan kepada orang lain. Bak ureueng laén han kupeugah, tapi sikureueng-kureueng eunteuk bak dakwah akbar di Ulèe Titi akan kupeugah. Insya Allah. Kupeugah, kupeugah. Lôn han lôn ngieng bak keuzaliman, tidak. Tidak. Tawaran sampai malam nyoe Teungku Meutuah. Ditawarkan watèe nyan lôn mantong lôn ék moto Vios mumang nyan, nyan. Ijak perwakilan awak nyoe dari Banda Aceh. Ditawarkan keu lôn, "Tolonglah Pak Teungku, jangan terlalu kritis dengan pemerintah. Oh, yang peureulèe, insya Allah akan kita tunaikan." Geupeubuet Teungku Meutuah. Tiep thon, tiep thon Teungku Meutuah. Lôn tanyong bak lôn, leumo baroesa, kon leumo baroesa mantong ka lunas Teungku. Peue cit, leumo keu maulid ukeue ka lôn bloe. Subhanallah. Hana peue ragu. Dari hinan lôn teumé ileumèe, peugöt. Bak balè lôn, lôn na balè cék saboh. Lôn yue jak, yaitu lôn peugah bak Abu meunoe, "Abu, Abu langkah bak lôn, Abu, keu beureukat teumpat." Neulangkah Abu tanyoe i Blang Bladeh, Allahummaghfir lahu. Neupeusijuek bèk keu beureukat. Lôn peugöt maulid. Lôn kheun bak Abu, "Abu, lôn peugöt maulid, insya Allah, Abu." Abu langkah. Kheun Abu, "Putra tasi Teungku Putéh, lôn sie manok atau kaméng-kaméng tu, Abu." "Bèk, tasi leumo." "Abu hana péng, Abu. Ureueng beuet pih lôn lhèe-lhèe blaih krek sagai kupeugah." Kheun Abu, "Teungku Putéh, droeneuh ituri lé ureueng. Meunyoe itanyong lé ureueng laén, 'Deuh pat maulid bak Teungku Putéh?' Nyan dak hana taundang ijak. Coba bayangkan, andai kata ijak hamba-hamba Allah jak pajoh khanduri inan bak droe, tahu-tahu taicok bu hana lé kuah. Weueh até neuh han?" "Weueh, weueh Abu." "Tasi leumo." "Abu hana péng Abu lôn." Kheun Abu bu, "Insya Allah. Allah nyan maha kaya, Allah maha mengetahui dan maha melihat." Tapi, peuudeb kalimat keyakinan nyan dalam hati, karena Allah menilik pada hatimu ketika benar-benar kamu ikhlas mengerjakan kepada Nabi Muhammad, insya Allah. Ureueng syiek lôn, iteupeue lé rekan-rekan lé ureueng syiek nyang beuet-beuet bak lôn nyang lhèe blaih krek nyan, iteupeue lé ureueng syiek awaknyan. Jok sumbangan, Teungku, jok sumbangan. Iteubiet dana 22 juta 500. Peue meuleumo, nèk-nèk leumo jih tadi. Asai yakin, maka jih keu khanduri pang ulèe bèk neupeujeuet-peujeuet. Leubeh-leubeh lom keumuliaan lewat geutanyoe tameuseulaweuet ureueng syiek lôn. Tameuseulaweuet sabe keu Nabi geutanyoe nyang mulia. Asal geutanyoe teuingat, timoh keurinduan dalam hati. Ya Allah, tameuseulaweuet yuk. Ya, inoe tameuseulaweuet lé sigoe trok ramé-ramé teumandum. Ureueng syiek nyang meutuah, ayah nyang berbahagia. Bismillah. Tawakkal 'ala Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek lôn nyang meutuah nyang berbahagia, dalam kitab Dalail Khairat, dan neupeugah lé gurèe lôn, Droeneuh pih gurée-gurée lôn sering neukalon bahwa fadilah meuseulaweuet keu Nabi 10 boh, 10 goe Allah neumeuseulaweuet keu tanyoe. Sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, Allah neumeuseulaweuet keu tanyoe 10 goe. Memang kalau bagi pendengar ya, mereka kan agak sedikit bingung. Maksudnya meunoe, kalau ucapan lantunan selawat kita kan jelas, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Lalu bagaimana kalimat Allah berselawat untuk orang yang menselawat kepada Nabi itu 10 kali? Kiban kalimat. Maknanya Allah neumeuseulaweuet keu geutanyoe 10 goe, 10 kebaikan. Sigoe nyan 10 kebaikan, termasuk di antaranya adalah pengampunan dosa yang telah geutanyoe kerjakan, itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Demikianlah kemuliaan. Dan patut Allah sendiri pun, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi Allah bukan cuma memerintahkan geutanyoe, Allah sendiri neumeuseulaweuet kepada Rasulullah dan neuserukan kepada para malaikat dan geutanyoe pada umumnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajar, Teungku, wajar. Tameuseulaweuet teuingat keu Nabi, tameuseulaweuet. Nyan kon tajak tamah-tamah keu Nabi, Teungku, tajak lakée keu, memang secara kalimat tameulakée keu Nabi, tapi Allah geupulang keu tanyoe. Demikian tanyoe hana pernah tuwoe keu Nabi, Allah pun hana pernah tuwoe kepada geutanyoe ureuëng syik lôn. Demikianlah kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe jeuet lôn peugah beuôk, bék kureueng sopan geutanyoe kepada abu-abu dan abi, gurée-gurée geutanyoe. Geutanyoe-geutanyoe yang mempunyai hajat apa saja, dumpeue jih. Bahkan ini kepada para hadirin jamaah masyarakat pada umumnya, ya. Ketika geutanyoe ka lheueh meukeuluwarga, itu belum diberikan keturunan, gohlom na aneuk miet, ya. Bahkan na 10, 12 thon hana aneuk miet. Ajaibnya, Teungku, ajaib. Di 2017, itu pernah lôn tuan pidato di Kabupaten Pidie, nyan cit habéh lôn buka masalah kelebihan geutanyoe tameuseulaweuet kepada Rasulullah, termasuk ureuëng-ureuëng yang gohlom neubri keturunan oleh Allah, nyoe obatnya itu selawat. Jadi ada seorang jamaah, watée treun pidato, neupastikan bahwa kiban cara Teungku ka tapeugah. Gohlom itamong 2018, geutelepon lôn tuan. "Teungku, terima kasih atas ilmunya. Alhamdulillah, berkat meuseulaweuet kepada Rasulullah, uroe nyoe istri lôn sudah mengandung." Subhanallah. Jadi, Enggak, ilôn nyoe maksud jih bèk enteuk kan serba salah, bèk enteuk sang-sang hana sopan. Tapi yang namanya tapeugah haba meunyoe hana tapraktek, na ureueng hana gok muphom. Nyoe hana peue tadoh inoe kan? Nyan meunan. Jadi, kan na ureueng meunoe. Watèe sidroe ureueng ijak bak geutanyoe, "Teungku, na ubat?" "Peue ubat?" "Lôn ka trép meurumoh tangga, tapi hana sinyak lom." Nyan bèk laju tanyoe tatamong laju, nyan meunyoe na ureueng teumanyong-teumanyong bak geutanyoe, bèk langsong tamong bak peurtanyaan. Bèk ilèe Teungku. Asai teumanyong bak geutanyoe bèk langsong tamong keunan, iem ilèe. Tanyong. "Gohlom na sinyak?" "Gohlom Teungku." "Padum thon?" "Ka 12 thon." "Ureueng inong pat tinggai?" "Peurumoh gobnyan." "Hai, sapat ngon lôn." "Oh, berarti ka beutôi." Ladôm na cit ureueng hana aneuk miet Teungku. Inong idéh di Medan, gobnyan inong i Banda Aceh. Maka jih bèk langsong taoe nyang gobnyan peugah nyan. Ya? Óh lheueh nyan meunoe saboh teuk. "Teungku, lôn gohlom na sinyak, Teungku." "Nyo. Istri sajan?" "Sajan, Teungku." "Ilôn teuh neuéh ho keuh?" Payah tatanyong, payah tatanyong. Na ladôm ureueng agam hana muphom, abai gobnyan na keu gob ka kawin, keu kawin pih. Peue ho meunan geuteupeue nyan? Maka kan ada kata Rasulullah, sigohlom geutanyoe ketika meuhajat, yaitu taneuk meukeuluwarga, nyan bèk ilèe langsong tameunikah dengan anak manusia, tetapi menikahlah dengan ilmu paling kureueng 2 thon sapo nyoe. Ileumèe ilèe. Beuna ileumèe teuntang nyan. Nyang ladôm lheueh meunikah Teungku, lakoe keu u timu, peurumoh keu keudéh u barat. Pajan na aneuk miet? Ya, meunan ureueng syik meutuah yang berbahagia. Maka obatnya adalah ubé nyang kana neugeusuk seraya berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, karuniakanlah kepada kami keturunan-keturunan yang saleh, lagi salehah, ya Allah. Sabe-sabe. Maka teutap Allah neubi ureuëng siang tuan yang berbahagia. Karena lam kitab-kitab tateumé, meunyoe tanyoe meuheuet keu aneuk agam, aneuk inong that saja, meuheuet keu aneuk agam, lagée nyan istri teungoh meungandong, tamat tapeugah, "Ya Allah, neubi ya Allah aneuk nyang dikandong lé istri lôn nyoe, aneuk lôn, ya Allah, neubi beu agam, ya Allah, wajéb ateueh lôn, lôn boh nan Muhammad." Teutap agam teubiet. Nyan kan na lam kitab, mandum na teumé gurée-gurée geutanyoe pernah. Demikianlah kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asai teuingat keu Nabi, teutap tameuseulaweuet ureuëng syik lôn. Kemuliaan Nabi, Nabi geutanyoe iteunak meukeue. Ha? Di Seurapa diteunak meukeue nyan. Kon meulikot. Lôn baroesa bak media iteunak lôn, hana upeue nyan. Hai tateun nunggu keumuliaan akhlak Rasulullah, hai tateun luar biasa. Bak saboh uroe di pasar Madinah, ya. Di pasar Madinah, Kon peugah lôn meunyoe phui teungku lôn beuet keudroe rupanya. Na ureuëng inong tuha, nyoe nyang tuha-tuha neudeungoe ju meulayeue. Cukup tuha. Ureuëng karab maté tapi hana geuteupeue droe karab maté teungku. Geujak u pasai ureuëng inong tuha nyoe, tujuan geujak mita raseuki, geujak meukat. Geujak meukat. Geumé barang dagangan nyan memang geumé keunan u pasai kan. Geuduek bak sudut inan sudut pasar Madinah geumeukat nyan. Tapi anehnya, bukan barang dagangannya yang dipromosikan, tapi geuduek peugah keu gob. Keu gob saja geupeugah. Barang ka lheueh geupeuduek inan. Ilewat ureuëng u pasai kan, ramé ureuëng u pasai kan. Geuhôi teuk, geuhôi ureuëng-ureuëng lewat nyan, geuhôi mandum lé ureuëng tuha mumang nyan. "Pak, piôh, Pak, piôh, piôh, piôh." Ureuëng kon ka geujak. Geutanyong lé ureuëng, "Mi, nyoe padum, Mi?" "Hai, bèk ilée nyan." Nyoe untuk peugah keu gob, ata taroe ubah lé nyan. Nyoe untuk keu gob nyoe. "Bèk ilée, kupeuingat bak gata nyoe. Hati-hati gata, hati-hati. Nyoe ka na informasi bak ulôn tuan, bahwa di seluruh kota Madinah ini tengah merajalela atau sedang berlaku dakwah seorang pemuda yang bernama Muhammad. Hati-hatilah kalian. Muhammad ini orangnya cukup licik. Dia seorang pembohong. Dia mengaku diri sebagai rasul daripada Tuhan yang bernama Allah, katanya. Hati-hati kalian. Jangan sampai kalian itu mengikuti dakwah-dakwahnya. Dia itu pembohong." Nyai nèk tuha mumang nyan. Bahkan han geumeukat mantong inan geucok péng jak woe keudeh selesai masalah. Ini contoh kepada geutanyoe ureuëng silôn, ya. Nyang ka jih nyang ka tuha ingat ju nyan hana treb lé dupa, treb lé. Asai lewat ureuëng teutap peugah nyan. Dari poh 6 suboh nyan haba geuh nyan sampai poh 12 cot uroe. Dari poh 12 cot uroe teungku keu poh 4 seupôt. Barang meusapeue lom lagot, mai mu pisang wak saboh ngon item lagot lom. Geuduek inan. Seuketika lewatlah seorang pemuda teungku, cukup tampan. Hana beuga-beuga ba pemuda nyan lewat keu mami nyan. Geukheun lé mami nyan, "Hai pemuda, keunoe nyak." "Peue na, Mami?" "Oh, meunoe nyak, gata hati-hati nyak." "Hati-hati peue?" "Hinoe jinoe teungoh na pemuda nyang beunama Muhammad. Kok bahaya ureuëng. Oh, peugah bak gata kan bèk treb-treb that inoe di pasar nyoe kan, leubeh gèt tajak woe, selamatkanlah diri kalian daripada ajaran-ajaran baru yang dibawa Muhammad. Muhammad nyan bahaya that. Muhammad nyan hai nyang tuha kupeugah bak gata, keunoe kajak, keunoe kajak. Oh, kupeugah bak gata, Muhammad nyan gèt busoe beurani ureuëng. Ureuëng asai deungoe haba Muhammad meutarek jak keudroe. Ya ka cukôp ayeue haba neuh untuk peugah keu gob. Kheun lé aneuk muda nyan, "Mak ék nyoe, nyoe. Nyoe hati-hati that gata nyak. Nyoe ho taneuk jak." "Hana, lôn tuan jak wét siat." "Hai, keunoe taduek, keunoe taduek." Nyan tanyoe bak peugah keu gob. "Nyoe taduek, nyoe taduek." Sehingga watèe teungoh geunaséhati aneuk muda nyoe, Lewat ureueng itanyong barang mami nyan. Ho, bèk lé, nyoe teungoh hana meukat. Dakwah lé, dakwah, dakwah. Dakwah peugah keu gob nyoe. Geunasihati peumuda nyoe leubeh kureueng sampoe poh 6 lewat 25 minét. Karab siteungoh 7, karab ibang mugreb, Teungku. Geuheuntikan dakwah gobnyan lé aneuk muda nyoe. Geukheun lé aneuk muda nyoe, "Pu, Mami, jeuem karab mugreb, hana reuncana woe." Barô teukeujot nyan. Hana lé ureueng agoe nyoe keuh. Sabab gèt that dakwah na nyoe maka jih ureueng pih han deungoe lé kaya woe. Nyang kon aneuk muda nyang kheun, lôn kheun bèk salah eunteuk. Ka geukheun lé aneuk muda nyoe, "Mami na reuncana neuwoe?" "Meunyoe na reuncana, soe ngon neuwoe, droeneuh ka leumoh. Tuha that ka droeneuh, jiôh rumoh Mami." Geutanyong lé aneuk muda nyoe kan. Geupeugah Mami nyoe peue? "Rumoh lôn hana jiôh nyak. Meunyoe tateubiet dari Pasar Madinah itu mendapati sebuah bukit yang begitu terjal, wah tinggi that. Óh lheueh nyan trôn dari bukit nyan lom, jak lom keudeh barô meurumpok rumoh lôn." Kheun aneuk muda nyoe. "Kalau demikian, man cuma meunoe, ngon soe neuwoe?" "Biasa na ureueng nyang item nyang intat lôn. Ma meunoe mantong Mami. Uroe nyoe bah giliran lôn, lôn nyang intat." "Terima kasih aneuk muda, tatem intat." "Lôn tem, lôn tem," kheun. Beudôh teuk, beudôh aneuk muda nyoe peusaneut barang mandum Teungku, singkat kisah, peuduek ateueh pundak aneuk muda nyoe, mat mami nyoe siblah, beurangkatlah. Keutika Teungku meutuwah, yaitu trok ateueh puncak gunong nyang paleng tinggi nyan, kheun mami nyoe, "Hai aneuk muda, gata gèt that-that akai teuh, ka jeuet ôk noe mantong taintat. Teuma kiban cara neutreun?" "Biasa lôn peuleueh barang-barang itreun keudroe ju keudeh." Geutanyong lé aneuk muda nyoe, "Kalau memang barang itreun keudroe, droeneuh kiban treun?" Geupeugah lé gobnyan, "Biasa jih lôn duek ju meunoe ibamé keudroe." Kita kan terus, kan ada asumsi ya, dan nyoe kan na asumsi. Jadi kalau kita dengar cerita, watèe geuduek itreun keudroe. Meunyoe itreun ngon punggong ka jeuet, meunyoe ngon ulèe pakri? Hai ureueng ka teuh tuha, ureueng ka teuh tuha. Yang namun pemuda bunoe itu hana sampai até lah, ya kan? Kheun lé aneuk muda bunoe, "Hana peue Mami. Kita khawatir akan kejadian sesuatu nanti, ya kan? Mami ni, toh lôn mat mantong." Geupeutreun lé aneuk muda nyan sampai troh u yup gunong tadi. Troh u yup gunong, kheun pemuda, "Mami, pat rumoh?" "Wéh, pat nyang jiôh jih." Di aneuk muda meutuwah nyoe mi, teutap geumat mami nyoe geujak intat sampai troh bak pintoe rumoh. Troh bak pintoe rumoh, pemuda nyoe pun lakèe izin. Watèe ka geulakèe izin pemuda nyoe, teuingat mami nyoe, "Soe pemuda tanyoe? Peue keu jeuet harôh lôn tanyong soe nan?" Oh, tapi ingat lé sigoe teuk sambilan tatanyong soe nan, kheun mami nyoe kan. Geubalek, pemuda nyoe terus jalan. "Hai pemuda, neuk, neuk, keunoe ya." Geukalon lé pemuda nyoe, "Peue na mami?" "Keunoe ilèe, keunoe ilèe, keunoe, keunoe." Geupike lé pemuda nyoe kadang-kadang keuneuk jok imbalan kan. Kheun lé pemuda, "Hana peue mi." "Keunoe tajak ilèe, keunoe ilèe." "Hai pemuda, sigohlom geutanyoe berpisah, nyoe lôn neuk peusan bak gata nyak. Jangan sering-sering engkau keluar rumah." "Pakon mami?" "Lôn takot gata akan meurumpok dengan Muhammad sang pembohong itu." Ata thot lom nyoe. "Muhammad itu bahaya. Droeneuh akhlak neuh gèt, neutem bantu ureueng tuha lagèe lôn. Ureueng gèt-gèt meunoe bagaih that teupeungaroh deungon tutur kata Muhammad. Hati-hati anakku." "Gèt, gèt, gèt," kheun pemuda nyoe. "Jeuet mami lôn lakèe idin." "Kon nyak, bèk lé. Soe nan gata?" "Kadang-kadang ulôn tuan nyoe teuk watèe lôn mé barang dagangan keudeh u Madinah, na leubeh boh-boh reuteuk kadang bintang-bintang wak. Luwak teutot gata. Cuma meunyoe hana neutusoe nan, soe tateutot? Maka soe nan gata pemuda?" Neupeugah lé pemuda nyan, "Mami, sayalah Muhammad bin Abdullah." Teudong nafah mami nyan. Pasti kalian bertanya kan, pakon Teungku neuteupeue mami nyan teudong nafah? Karena watèe kuhôi lôn hana mèt-mèt. Teudong nafah. "Jadi engkaukah Muhammad yang sedari tadi itu saya mencaci engkau?" "Nyo." "Kenapa engkau tidak membalas ucapan dan cacian saya?" Neupeugah lé Nabi, "Demikianlah, saya diutus oleh Allah bukan untuk melaknat, melainkan memberi rahmat bagi sekalian alam." Inék tuha nyan sang keuneuk menghembuskan nafas terakhir nyan. Neugusuk lé Nabi geutanyoe, neugusuk lé Nabi geutanyoe. Luar biasa. Jika memang iya engkau Muhammad yang sedari tadi saya caci, maka saksikanlah. Saksikanlah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Muhammad, engkaulah yang menjadi saksi keislaman saya pada hari ini. Luar biasa. Nyan kala. Nék tuha nyan geutamong Islam. Apakah? Kan tadi kita sama-sama mendengar kisahnya kan? Pernah neudeungoe yaitu Nabi Muhammad geupeugah droe geuh bak awal, "Lôn nyang tacaci nyan, lôn Muhammad." Hana? Na geubalah? Hana? Peue na geujak tawar, "Mami, neutamong Islam, mami, neutamong keudeh bak agama Muhammad." Sapeue hana geupeugah? Tapi dengan akhlak kemuliaan beliau itu ada pancaran. Nampak pada pancaran tersebut bahwa benar Islam itu agama yang mulia. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, santriwan santriwati yang sabe dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek lôn, nyoe nyang sabe-sabe peureulée geutanyoe gambarkan dalam kehidupan. Jadi kita bukan hanya bisa menyampaikan, bisakah kita mempraktekkan dalam kehidupan kita bahwa inilah Islam? Uroe nyoe jeuet tapeugah sagai bak gob bahwa Islam ini seperti ini. Tetapi dalam hal praktek, kenapa kita tidak pernah ada dalam pempraktek, tapraktek lagée nyang ka lheueh tapeugah? Hana. Sabe-sabe tapeugah sagai tanyoe, watée praktek hana roh. Nyoe bahaya ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Hari ini, coba sama-sama kita introspeksi diri. Siapapun kita, di manapun posisi kita. Kira-kira, dubnoe ka umu geutanyoe, Allah geubri nikmat dan rahmat hana pernah putôh. Apa kontribusi kita terhadap Islam? Dubnoe treb ka taudeb, peue atra nyang ka lheueh tapeugét, tapeuudeb agama Allah, peue atra? Tanyakan pada diri pribadi geutanyoe masing-masing, ureuëng syiek yang berbahagia. Karena semua kita ini hidup hanya sementara. Lôn tuan, lôn tuan. Meu'ah ureuëng syiek lôn, meu'ah. Suatu ketika di 2019 itu masa-masa Covid ya. Pakon berani lôn cerita nyoe, mudah-mudahan menjadi bahan atau menjadilah sebagai kutukan pada hati geutanyoe masing-masing bahwa dubnoe ka tapajoh atra Allah, peue atra nyang ka lheueh tabantu agama Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon sahabat Rasulullah yang bernama Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Beliau hana rayeuk ureuëng. Kalau dalam riwayat takalon nunggu, tuboh simeter 20, bèk na salah lôn. Mudah-mudahan tidak mengurangi kesopanan kita ya kepada sahabatnya Rasulullah yang mulia. Boh peutéh geuh nyan paneuk. Ya. Jadi, tapi beliau mempunyai sifat, Teungku. Itu yang han ék jangkau oleh sahabat yang lain. Maka bak watée nyan Islam ini masih sembunyi-sembunyi untuk bisa kita dakwahkan secara terang benderang. Nyan hana berani, Teungku, karena membawa kepada ancaman dan pembunuhan. Bibi po. Maka suatu ketika, ketika di hadapan para sahabat, Rasulullah bertanya, "Wahai sahabat-sahabat lôn yang mulia, adakah di antara kalian yang berani membacakan ayat-ayat Allah di hadapan kafir-kafir musyrikin nyan?" Bina sahabat, Teungku, tertunduk diam. Karena kenapa? Semua kita paham, dalam satu-satu persoalan kita paham konsekuensi dari persoalan tersebut. Nyoe meunoe tapeubuet, meunoe untuk balasan. Bahaya tu. Ketika nanti adanya indikasi membahayakan bagi pribadi mereka, itu tidak ada yang berani menjawab. Ditanya kembali oleh Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, siapa di antara kalian yang berani membacakan ayat-ayat Allah di hadapan kafir-kafir musyrikin?" Hana soe jaweueb, mi ayah, hana. Ketiga kalinya Rasulullah bertanya, tiba-tiba Abdullah bin Mas'ud neubeuet jaroe, "Ya Rasulullah, izinkan saya untuk membacakan ayat-ayat Allah di hadapan mereka." Apa kata Rasulullah? "Wahai Abdullah bin Mas'ud, bék gata. Nyang laén soe na?" Hana soe jaweueb. Kembali Abdullah bin Mas'ud, "Ya Rasulullah, izinkan saya." "Bék." Karena Abdullah bin Mas'ud setia that-that kepada Rasulullah. Makanya kesetiaan geutanyoe kepada Rasulullah, ureuëng syiek lôn, uroe nyoe han ék tapeubuet nyang lagée nyan, na abu tajan geutanyoe, ureuëng syiek lôn. Peue nyang jeuet tapeubuet, Teungku, dekati. Beureukat abu lôn, ureuëng syiek lôn, meu'ah. Pernah saboh uroe, watée lôn tanyong, yaitu lôn galak, Lôn neujak saweue, yaitu Allahyarham Abu di Blang Bladeh. Trok lôn hana sepatah kata han teubiet haba, lôn kalon ateueh wajah Abu treb di lôn kalon. Neutanyong lé Abu, "Peue teuma na Teungku Putéh?" Abu, neuizin keu lôn Abu, lôn neuk kalon wajah nyang geubri keumuliaan oleh Allah. Siat mantong Abu lôn kalon wajah Abu. Kheun Abu, "Gata biet-biet yakin, brat Abu." Watée meunoe lôn kalon wajah Abu, seolah-olah lagée Abu Bakar teungoh geukalon wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teubiet ie mata Abu, subhanallah, ilôn galak lôn atra meunan. Maka jih meurumpok-meurumpok ulama nyang ilôn, dak meujeuet bék lôn wéh-wéh. Cuma meunoe teuk kan, kadang-kadang teuk ulama nyan hana that geuturi tanyoe, nyan piye lôn. Hai nyoe, meuseutrik that tangieng ateueh Abu meuteumeunan kan, Abu kan dalam pikiran cit meunan putra ka teuga mioe nyoe. Nyang meunan ureuëng jih lôn. Makanya di Abdullah bin Mas'ud, tetap saja Rasulullah. Lagée nyan Rasulullah neubeudôh, neuneuk teubiet, nyan sibuk Teungku. Neucok silop, neupeuduek. "Ya Rasulullah, na geutanyoe uroe nyoe tapeubuet nyan keu Abu geutanyoe?" "Na, na," ju neujaweueb, "na." Karena ka hék lôn kalon, kôb le ureuëng mantong berakhlak mulia dalam pesantren, subhanallah. Na, sampoe silop neujak Rasulullah. Meunyoe na surah geutanyoe, neuba tah kitab, itu surah kita ya. Nyan, "Ya Rasulullah, neubi lôn ba mantong." Cukup mulia Abdullah bin Mas'ud. Karena kesetiaan beliau, maka Rasulullah tidak mengizinkan awalnya ya. "Bék droeneuh. Ya Rasulullah, neubi lôn sigoe. Ilôn yaitu lôn neuk peubuet keu agama Allah sigoe mantong ya Rasulullah. Neubi keuseumpatan nyan keu lôn." "Insya Allah." Neupeugah lé Nabi peue? "Lôn hana lôn yue secara langsung dan tidak juga saya melarang anda. Meunyoe na keinginan, silakan." Ureuëng syiek lôn, beudôh Abdullah bin Mas'ud neutanyong bak ureuëng di pasar-pasar Teungku. Biasa jih komplotan Abu Jahal ho rot ijak. Sengaja Teungku, sengaja. Keuneuk ureuëng nyoe biasa rot simpang jih keudeh rot iteubiet awaknyan nyang simpang nyan. Abdullah bin Mas'ud ureuëng syiek lôn neuduek bak simpang nyan neupreh. Neupreh biet-biet neupreh. Lagée nyan komplotan Abu Jahal CS lewat. Ya kan, mesti lagée nyan lah. Ngak hi, ngak hi biet-biet. Mesti teukeudi hana pakai action dia dah peugah haba. Soe deungoe? Mesti meunoe. Adi Abu Jahal lewat keunan. Tak hana lagak jih. Memang na acting droe jih Teungku na. Kayaknya geutamong rombongan Abu Jahal nyoe. Duek ju lé Abdullah bin Mas'ud, geukalon yaitu wajah Abu Jahal ka deuem na. Ubé daya geumeusu Teungku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Ya kami tak pakai ya. Deungoe lé aneuk buah Abu Jahal. "Bos, nan deungoe. Peue ka pike keu klo?" "Kau maksud jih meunoe, tanyong bak droe, nan deungoe su." "Kutusoe ureuëng-ureuëng baca, kutusoe nyan. Kutusoe, pat jih, cit ka peuleumah sigoe." "Eh, pat bos geuduek di tiep panteue jih." "Jak mandum, mandum jak deungoe." Makin toe makin raya geumeusu. "La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya." Toe ju, makin toe puam itakan. Rubah. Rubah Teungku. Abdullah bin Mas'ud rubah. Watée rubah jiék Abu Jahal Teungku bertubi-tubi jipoh. Jipoh sahabat Nabi nyang mulia Teungku meutuah, iteubiet darah rot-rot aneuk mata, rot idong, rot babah, iteubiet darah. Óh watée lagée nyan Teungku meutuah neukalon gob ineuk peubuet keu agama. Soe keuneuk jak bacakan ayat-ayat Allah nyoe, nyoe tok mita maté, tapi beliau tetap yakin. Jipoh Teungku meutuah. Sampai-sampai ketika dibiarkan oleh mereka, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, watée neubeudôh, hak ék lé Teungku, brat, gila-gila. Neubeudôh, brat. Neukalon lé sidroe sahabat nyang laén. Neucok, neupapah, yaitu Abdullah bin Mas'ud. Neukheun lé sahabat nyan, "Wahai Abdullah bin Mas'ud, kami mengerti konsekuensi dari apa yang ditawarkan oleh Rasulullah, maka kami tidak berani." "Droeneuh pih hana mampu, na biar saya saja nyang lagée nyoe, kiban nyoe." Bèk kana lagée nyan, watée tanyoe ka biet-biet na saja ureuëng Teungku. Oh, kamoe meuteujih kan, meuteujih cit. Mai kamoe meutinggai di meuteujih meunoe, meunyoe teuh lheueh aneuk mata dah ngon gantoe. Nyoe droeneuh ka teubiet darah lam aneuk mata nyoe, nyoe peugah bak droe, kiban nyoe. Hana upeue lôn mantong na Allah dan Rasul-Nya. Bawa tubuh ini ke hadapan Rasulullah. Beudôh yaitu sahabat mé teuk. Bagi nyan trok di hadapan Rasulullah, sahabat laén teuceungang geukalon. Neukheun lé Rasulullah, "Lihatlah apa yang dibuat oleh sahabat kita yang mulia." Mandum tertunduk diam. Hana iteubiet kata-kata, malée. Kheun sahabat nyang laén, "Ya Rasulullah, kamoe bak meupike konsekuensi nyoe keu maka jih kamoe hana beurani, ka pasti ipoh nyoe akibat lagée-lagée nyoe, maka kami tidak berani, ya Rasul. Maafkan kami, wahai Rasul Allah." Neupeugah lé Rasulullah, "Ragukah kalian terhadap bantuan Allah? Mantong ragu droeneuh terhadap pertolongan Allah?" Toh jaweueb Abdullah bin Mas'ud. Peugah lé Rasulullah, "Kalian yang masih ragu, tanyakan kepada sahabat yang mulia ini. Tanyakan kepada saudara kalian." Ci tanyong bak Abdullah bin Mas'ud. Tanyong lé awak nyoe, "Abdullah bin Mas'ud, na sakét?" Kiban pertanyaan ilée. Ya kan? Ya kan, pasti keunan tanyoe pertanyaan kan, namanya ai ngon tanyoe, sahabat tanyoe kan. Seumaken trok, neukheun lé Abdullah bin Mas'ud, "Demi Allah, hana sakét." Kheun ureuëng laén, "Ih, han kupatéh, hana sakét, han kupatéh." Hana sakét, lalai igoe di teubiet darah. "Tanyakan kembali," kata Rasulullah. Tanyong lé sahabat, "Wahai Abdullah bin Mas'ud, jujurlah. Kejujuran saya disaksikan langsung oleh kekasih Allah. Demi Allah dan Rasul-Nya, hana sakét." Tong mandum sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana bisa? Sedemikian babak belurnya, tubuh semuanya dihancurkan. Ipoh, kok bisa hana sakét?" "Tanyakan kepada dirinya." Tanyong bak droe, tanyong. Kheun teuk Abdullah bin Mas'ud, "Demi Allah, ketika bosoh genggaman Abu Jahal keuneuk toe menghampiri wajah lôn, lôn bak watée nyan teungoh berzikir, yaitu mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Maka ketika itu Allah mendatangkan kelezatan dalam hati saya dengan mengingat Allah. Maka kelezatan yang Allah curahkan bisa mengalahkan rasa sakit yang teungoh lôn alami. Tidak ada saya merasakan sakit, melainkan merasakan kelezatan mengingat Allah." Kheun sahabat bak sagoe jih, "Meunyoe keu nyang ikei pih kutem." Nyan hanjeuet tapeugét, hanjeuet taseutel. Nyang keu nyan ketulusan dalam hati, Teungku. Karena apabila beutôi tatem peugah agama Allah, kita bekerja untuk agama Allah, semuanya atas nama Allah, bék ragu, bék ragu. Hana ureuëng nyang, tanyoe nyang pat bukti di ureuëng syiek lôn, nyang pat bukti nyoe. Nyoe meunoe perjuangan ureuëng syiek, ureuëng syiek geutanyoe, abu-abu geutanyoe, makanya neukalon kiban mulia teumpat nyoe. Apabila kita berbuat itu semata-mata karena Allah, Allah, Teungku, turut ikut campur, Teungku. Dalam buet geutanyoe Allah ikut campur. Tetap dibantu oleh Allah. Makanya ureuëng syiek lôn, ci neutanyong bak diri pribadi, sudahkah kita berbuat sesuatu untuk agama Allah? Bak uroe nyoe, andai kata geutanyoe adalah posisi kita sudah menjadi orang tua, apakah seorang ayah, seorang ibu, coba tanyakan kepada diri kalian, sudahkah kalian mengajarkan ilmu agamanya Allah kepada anak-anak kalian? Pengertian agama itu apa? Nyoe tanyong bak diri pribadi nyoe. Maka, watée nyan lôn tuan pidato di Lam Teuba. Pat Lam Teuba nyoe? Thon ka tuwoe lôn thon. Jadi, malam nyoe di Lam Teuba, malam singoh insya Allah u Aceh Selatan, Blang Pidie, Blang Pidie. Malam singoh di Blang Pidie. Maka selesai pidato, lôn kheun bak supir lôn, "Tanyoe taéh iku Masjid Raya nyan. Göt. Istirahat siat. Lôn solat suboh nyan, poh 7 beungoh, mulai teuk beurangkat bacut-bacut." Kan neutupat pabrik semen. Ya kan? Di Lhoknga, di Lhoknga. Lewat pabrik semen, lôn namanya dalam perjalanan kan kita butuh istirahat, karena perjalanan hana pat taéh, Teungku. Na nyang bak trok langsung ék bak acara. Jadi lôn peurubah kursi moto nyan, éh. Jadi watée lewat pabrik, peue kheun nyoe, semen, tiba-tiba mobil agak bacut tersentak. Lôn tanyong bak supir lôn, "Pakon meunan neuba moto?" "Gurée, na ureuëng musibah." Teuma peue jeuet hana neudong, moto jak aju. Peue jeuet hana neudong, lôn kalon sang kon ureuëng Islam gurée. Lagée kon ureuëng Aceh. Lagèe ureueng kafé meunan, kheun gobnyan keu sopir lom. Oh, hanjeuet, payah bantu, payah bantu. Atret. Gurèe teuk tanyoe teulat keudeh u Blang Pidie. Atret. Atret motor nyoe. Lôn kalon. Maaf. Mudah-mudahan nyoe mengetuk hati geutanyoe untuk berbuat semata-mata untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ateueh pengalaman nyoe beujeuet keu ileumèe keu geutanyoe. Oh, meunoe rupanya. Maka watèe lôn kalon, ureueng keuturonan Cina, nyoe kan na kamera puya teuh. Mudah-mudahan beutrok bak ureueng nyang teungoh lôn ceurita nyoe. Ureueng Cina, saboh keuluwarga, kakak gobnyan teungoh ilé darah bak muka nyoe. Moto Avanza model baru Veloz nyang miyueb nyan nyan. Dia kan di tepi pantai, bak binéh jalan nyoe keuneuk laôt di Lhoknga nyan kan na beusoe, beusoe pembatas nyan. Moto nyan jibanténg keunan bak beusoe nyan, itamong beusoe lam moto, moto nyan kondisi teupriek. Kan, jadi teuh lôn kalon, ya Allah, musibah. Nyan bemper, apa ikheun nyan, tutôp mesin kap keu nyan, nyang ka meujungkak meunoe ngon dua. Jadi lôn peugah, "Ya Allah, brat goh nyoe." Lôn treun. Dokter nyan, dia spesialis bedah. Awaknyan satu keluarga dari Kalimantan. Tugas kerja di Kaban Jayé tu. Maka setiap akhir tahun, akhir buleuen nyang akhir thon nyan, icok péng, dokter kan jai that péng, icok péng teungku jak peumaén. Ayah ngon mak jih ngon kakak jih, aneuk kumon imé mandum ineuk mé u Sabang. Sementara awaknyan gohlom pernah ijak u Sabang. Hana pernah jak u Sabang. Penasaran, icok moto baru, ibloe moto nyan, ijak rot Aceh Selatan. Rupanya, lagèe nyan trok lôn keunan, na bapak polisi, na tentera nyan. Trok lôn keunan lôn peugah. Yo jih karena maaf ya, maaf. Rok paneuk nyan aku. Bai kalon tanyoe na hi teungku bacut. Icok ija saudara jih nyan jitôb. Lôn tanyong, "Ibu, mohon maaf, ada apa ini?" "Kami kecelakaan, Pak Ustaz." "Loh, kapan deh lo?" Lôn nginjem, "Ini sudah jam 9. Kapan kejadiannya?" "Tadi pukul 5 subuh." "Suboh? Ceritanya bagaimana?" Polisi ngon tentara di blah deh nyoe. Ilôn tinggai inoe lôn tanyong bak kak nyoe. Geupeugah lé kak, "Meunoe. Kan gelap, saya nyetirnya sendiri. Lagèe nyan tron bak aki Gunong Geurutèe nyan, rupanya, ada di sisi kanan nyan, na lobang, lobang. Jadi ban motonya itamong lobang nyan karena teukejut geubanténg setir, maka ibalek-balek teuk moto inan. Kakak gobnyan beureutoh ulèe geuh. Karena gobnyan spesialis bedah, gobnyan dokter, alat-alat medis juga dia bawa, hinan ju geucop nyoe teungku meutuah, ka selesai. Oh, meunan kejadian. Tadi pukul 5 subuh, sekarang udah jam 9, masa nggak ada yang bantu? Lôn peutanyong ilôn, kan? Ban lôn kheun nggak ada yang bantu, ibalek bapak polisi nyan. Baik kadang, "Yeh, kok putéh kau? Nyoe apa? Apa, Bang?" Pakai turi, hai, kalau bak YouTube kadang-kadang. Tanyong lé bapak polisi, "Soe?" "Nyoe kakak lôn, kakak lôn." Kheun lé tentera nyan, tentera nyan ikheun bak polisi, "Asai ka lagak si kakak geuh nyan." Ilôn di lôn deungoe, tapi hanya itu bukan soal ya, bukan soal. Kok bisa keunoe? Ya, keluarga lôn dari Medan, dari Medan nyang keluarga lôn keuneuk jak saweue lôn. Kalau lôn peugah lôn jak Kuala Simpang, tapi ngotot ingin jak rot Aceh Selatan. Maka nyoe hana sengaja kamoe meurumpok sinoe, lôn luwa pidato. Oh, berarti kakak droeneuh? Nyoe kakak lôn nyoe. Oh, ka jeuet lah. Mereka datang, lebih kurang ineuk tanyong penyebab kejadian kecelakaan, kadang-kadang nanti pengguna narkoba, kan wajar kan? Jadi ban bapak polisi itu pun nyan kakak lôn, jak woe polisi, jak woe tentera nyan. Tinggai lôn sinan. Lôn kheun bak kakak nyan, "Boleh saya bantu? Tapi sudah berapa jam, Pak Ustaz, banyak yang menawarkan bantuan, tapi sampai sekarang belum ada satu pun yang datang mau bantu kami." Ingat lôn nyoe kesempatan nyoe. Ibu, insya Allah. Tapi hanjeuet toto nunggu nyan, bahaya trek nyoe peugah bang awaknyan. Insya Allah ada bantuan. Lôn telepon moto derek Banda Aceh. Kiban gurèe, bèk kiban, keunoe beutajak meucut. Pakon? Kon lôn gob, tapi lewat pabrik sumen, beutajam bacut, trok moto derek. 5 minèt aku. Ikheun lé Cina nyan. "Oh, Pak Ustaz serius ya mau bantu saya?" "Ya, nggak apa-apa. "Tapi Pak Ustaz, saya bukan Muslim." Itu nomor 8 kupeugah. Tanyoe bahasa Indonesia tapeukab-peukab di Teungku, tapeukab-peukab. Tapi na wanti-wanti. Bèk enteuk tanyoe bahasa Aceh kok brat ujeuen, teuntèe lé gob berat sekali hujan. Kiban berat? Hai tapupah-pupah ti kan? Jeuet teudah na masalah tu. Buka, buka, buka. Jadi watèe ipeugah, "Kami ini bukan orang Muslim." Enggak apa-apa kupeugah, bukan itu persoalan. Sekarang ini mobil kan ka itarék kupeugah. Nanti kita klaim balik nanti ke Medan, ka itarék moto, taklaim asuransi. Sekarang ibu apa mau langsung pulang ke apa, Kalimantan atau ke Kabanjahe, ke Medan, ke mana? Kalau bisa Pak Ustaz, saya masih trauma. Antarkan kami ke hotel, ipeugah. Semua. Iya. Ék ju lam moto ulôn mandum, lôn intat Teungku. Troh ukeue hotel inan, treun awak nyoe mandum. Icok péng lam tah, saboh gulong na ubé nyoe. Oh, reutôh mandum, ilok tak jeulaih dia ureueng. Hai péng, péng! Ijok péng dumnoe tu. Di satu sisi, hati saya berkata, "Rezeki." Di sisi yang lain, han ka peulagot agama kah keu awak nyan? Ingat lôn, ya Allah, nyoe tantangan. Lôn kheun lôn, Bu, sedih kali, Bu, saya kalau misalnya apa yang telah saya buat untuk Ibu tadi dihargakan dengan uang. Sedih saya, Bu. Kenapa? Pak Ustaz kan udah buang-buang waktu. Sekarang sudah pukul 3 sore. Perjalanan Pak Ustaz kan masih jauh. Tapi Pak Ustaz ini kok mau bantu kami yang bukan Islam? Lôn kheun lôn, Bu, supaya Ibu tahu ya, inilah ajaran kami dalam Islam. Ibu pernah dengar Muhammad? Muhammad nabi kami, nabi terakhir, penutup sekalian nabi. Inilah ajaran daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikheun lé ibu Cina nyoe, "Pak Ustaz, demikiankah Islam?" Ya, inilah Islam yang sesungguhnya. Mungkin Allah menghendaki yang demikian itu melalui saya. Maka wajib atas saya ini mengutamakan agama. Maka agama saya tidak dibolehkan menerima imbalan. Bantulah saudara-saudara kalian dengan ikhlas, walau agama mereka bukan seagama dengan agamamu. Rasulullah juga menyarankan, lôn peugah. Di Cina nyan doktor nyan Teungku, iteubiet ie mata, ayah jih teubiet ie mata, keluar semuanya mereka menangis. Setiba-tiba Teungku, berlutut, imeulutôt Teungku meunoe, nyoe meunoe imat péng kan. Mandum ban saboh keluarga. Ban saboh keluarga. "Wahai Tuhan kami, hari ini kami menyaksikan bagaimana indahnya Islam. Wahai Tuhan kami, kami berterima kasih Engkau mengirimkan kami seorang malaikat." Nyai kèe tinggai kupakan kaji keu malaikat kèe. Gak jadi, inti jih meunoe. Watèe ipeugah nyan dia kan macam-macam dalam pikiran dia. Peue ka malaikat-malaikat nyoe? Kheun lé Cina nyan, "Pak Ustaz, kejadian hari ini sampai mati pun tidak akan terlupakan. Ini akan saya kenang dalam kehidupan kami sekeluarga. Berarti indah sekali Islam. Sepanjang kehidupan kami belum kami temukan yang demikian, yang langsung berkaitan dengan pribadi kami. Tapi hari ini, ini adalah keajaiban. Pak Ustaz, izinkan saya minta nomor HP Pak Ustaz." Kèe tinggai nyoe ka keuneuk kheun tanyoe. Atai ka meucukôp keu nomor HP tanyoe ka. Memang serba salah. Beda dengan perawakan atau akhlaknya Rasulullah dengan istri-istrinya kan. Hai cemburu, soe nyang hana cemburu Teungku? Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha itu memang brat that lom cemburu. Aisyah brat that cemburu ureueng silôn. Hanjeuet tapeugah-peugah sayang keu ureueng inong laén keu Aisyah nyan beureutoh neuklik. Aisyah. Cara Rasulullah. Cuman taniak peusabe puang ngon tanyoe, "Assalamualaikum," nyan, "Assalamualaikum," bèk takheun. Tingat lôn nyoe ka kujok nomor HP, droe ku, enteuk teukuwoi baca lé ma aneuk miet, jeuet mum. Nyan sigohlom prang Irak Iran dah nyan. Ka keuh, itu manyong sabe. Di satu sisi, kita memang terus ingin tapandu, kita berikan pemahaman kepada dia bahwa Islam ini indah segala macam. Itu kesempatan di satu sisi. Sisi yang lain, ingat tu. Teuwoe rumoh HP pat kubah. Meunyoe sempat itanyong lé ma aneuk miet. Nyoe soe? Nyoe na ureueng jih, tanyoe dumpeue jih tapeugah Teungku. Hinoe beuhe tanyoe i rumoh teutap. Peue lom meuteumé inong-inong saboh macam droeneuh ngon doh. Nyang maka jih ureueng-ureueng nyang raya-raya su i luwa nyang beungkeng-bingkeng. Aci neueu i rumoh kiban Teungku, i rumoh. I luwa kok hayeue, kok hayeue i luwa. Jak bak keudè. Bak keudè. Jadi kan warung kupi di Aceh, di Aceh kan ada warung kupi biasanya kan na nyang mantong pakai arang atau pakai kompor meunan kan. Jadi siat-at oleh ureueng meukat kupi nyoe kan geupupah-pupah kompor. Tanyoe watèe phon trok kan karena ureueng jih ka meunoe, tanyoe kan hana deuh tangieng. Peue hana ureueng meukat kupi nyoe? Kan meunan kan? Di ureueng bingkeng bunoe karena memang gaya memang bingkeng. Peue hana lé awak meukat keudè nyoe? Hai peugah jih meunyoe hana lé meukat, kayue tôb yue keudeh, kayue jak lam pageue, ka kon jih mantong na. Eh, ka na meunan? Nyan neulum ureueng nyan teuh rumoh kiban Teungku. Ci neulum sigoe. Nyang bak keudè. Asai ka trok bak keudè sabe-sabe bingkeng. Gob mandum hana beutôi. Geubeudôh ureueng meukat kupi. Na lôn bang, nyang pat teungoh lôn pupah apui. Teuh ka trok gob pupah apui. Teuh gohlom trok lôn meunoe meudika pupah. Ka macam hai tapeuglah nyan, hai tapeuglah. Memang ka watak ureueng meunan. Rupanya lam keudè kupi na ureueng nyang leubeh beuhe bak gobnyan. Geukheun lé ureueng nyang leubeh beuhe nyan, "Hai, ka kajak bak keudè gob ka pakai adab lah. Meunyoe memang seunang kajép kupi, kajép. Keupeue kajép adab gobnyan nyang memang tugas geupeubèrèh apui mangat masak, ie meunyoe ka masak kupi mangat. Enteuk ikah hana masak kupi, hana mangat nyan pih salah cit kah. Dumpeue salah kuah, asai ka trok kah ka kacok. Kajak woe lé keudeh lé." Talo karena nyang leubeh reman. Kampung ni ayu woe gob man gob neujép kupi. Jak woe keudeh. Yue peugöt keudè saboh bak ureueng inong, yue boh kupi bak ureueng inong, kaci jép sigoe. Rupanya Teungku, talo lawan woe teuh. Nyan teuh woe beuneubeutéh muka hana teuplôh. Ih, geureuntak kém yue beureukeun hana soe lawan kém. Sampai troh rumoh woe. Troh rumoh geukalon lé peurumoh. "Eh, cu bang." Eh, kan meunan, meunan. Meunyoe ban-ban meukawen memang meunan Teungku. Ban-ban meukawen dak barangkasoe, "Cut bang, suamiku tersayang," macam tu nyan. Nyan ban meukawen, ban meukawen. Dua boh aneuk. Oh, oh, kan woe. Ai, peue neutanyong woe? Kong neutanyong, meunyoe memang hana neuwoe, bèk neuwoe, cuma malam nyoe hana peue. Nyang keudua peunteng. Nyoe ka trép. Rupanya watèe geuwoe, geutanyong lé peurumoh. "Cu bang, bunoe watèe neujak sang aman, amantu billah wajah droeneuh. Pakon teuh watèe neugisa lagèe laknatullah kah nyoe?" Geukheun lé suami, "Biasa jih, droe ku kudeuet laju ureueng meunyoe hana paih bak mata. Ma uroe nyoe? Uroe nyoe gohlom kuteumé deuet gob, awai deuet kèe lé gob." Itanyong lé peurumoh, "Kok bisa?" Nyang keuh hai beureukoh hana ku tiga miang bak keudè. Jadi meusidroe hai jeuet lawan kèe. Tapi bak uroe nyoe, dua krek kupeugah haba droe ku, sikrek ijaweueb jih, hana kuteupeue peugah lé. Meukiban, ipeugah jih, yue woe, yue peugöt keudè kupi bak peurumoh droe ku saboh, óh lheueh nyan yue jép bak droe ku. Ikheun lé peurumoh. Nyoe peurumoh nyang lagèe-lagèe nyoe payah tawanti-wanti, peugah lé tu. Kheun lé peurumoh, "Hai bang, sampai até droeneuh peugah meunan. Bang, dari phon kumeunikah ngon droeneuh kuteupeue droeneuh adalah ureueng beuhe, droeneuh ureueng teuga. Bang, jangan biarkan harga dirimu diinjak-injak. Gisa, bang, gisa." Tanyoe agam kan na biasa, tanyoe agam kan. Nyan asai ka ipumpa lé ureueng inong ka hana meu'oh-meu'oh lé gaya nyan. Nyan beuneuteupeu gaya nyang mengarahkan kepada musibah, musibah. Seumiké-seumiké keulayi lah, seumiké-seumiké keulayi lah. Rupanya di lakoe gobnyan pih pantang teupancéng. Kheun bak peurumoh, "Meunyoe han kujeuet jak kon lakoe kah nyoe." Watèe geuneuk jak, kheun lé peurumoh, "Bang, lagèe nyan neutamong bak keudè nyan, neucok ju glah kupi, neupèh bak ulèe, ngon jipeu droeneuh beuhe." Kôb seumangat jak. Trok bak keudè nyan, geungieng ateueh sigam nyan. Gohlom geuteumé mat glah kupi, glah itèe bak ulèe nyan. Bam! Ipo darah. Watèe ipo darah, woe u rumoh. Kheun lé peurumoh, "Bang, kok droeneuh teubiet darah?" "Bunoe watèe tapeugah lé gata memang tayue cok glah kupi tayue pèh. Watèe kujak keunan gohlom kuteumé mat glah kupi, glah itèe ka keunoe. Iteubiet darah." Neueu teuk ureueng inong niku, neueu ureueng inong. Meunyoe emang ureueng inong sayang geutanyoe, Cubang sayang that droeneuh, neutamong lé keunoe taboh ubak-ubak merah ilap Teungku. Tapi meunyoe ureueng inong kirée Teungku, assalamualaikum. Ureueng inong kirée keuh meunoe. Nyang keu droeneuh hana meu'oh beuhe. Droeneuh hana meu'oh beuhe. Nyan ureueng hai neupoh. Kok nibela lakoe Teungku. Maka jih han saban ureueng inong tanyoe phon takalon Rasulullah. Memang cemburu, yaitu Aisyah, tapi jeuet neusetarakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek lôn nyang neukalon bak cemburu, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, saboh malam neutanyong bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, droeneuh kon sidroe ureueng inong. Lôn tanyong neujaweueb beujujur, ya Rasulullah. Di antara ureueng inong droeneuh mandum istri-istrimu, ya Rasulullah, soe nyang paleng neucintai dan cukup paleng neusayang?" Neukheun lé Rasulullah, "Droeneuh lôn Bu Isa nyang paleng lôn sayang." Keu ureueng inong, toh bukti. Mandum dia bukti nyan hana tuwoe nyoe. Asai kana ureueng peugah sayang, toh bukti. Neupeugah lé Rasulullah, "Cok aneuk kurma nyoe sineuk keu gata." "Nyoe keuh bukti, ya Rasulullah, droeneuh sayang keu lôn." "Nyoe keu gata." Maka jih lôn peugah, keu gata paleng lôn sayang. Neuwoe Rasulullah bak istri-istrinya nyang laén. Tanyong lé ureueng inong laén, cit meunan neupeugah lé Allah. "Ya Rasulullah, di antara istrimu siapa yang paling kau sayang?" "Dirimu." "Buktinya?" "Nyoe pat cok aneuk kurma sineuk." Woe bak ureueng inong laén lom. "Toh bukti?" "Nyoe pat aneuk kurma sineuk. Nyoe pat aneuk kurma sineuk." Bubena istri sineuk aneuk kurma ngon keu bukti. Suatu ketika, karena Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha cerdik, carông beliau, neupeugét jamuan makan makanan, neukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, yue woe keunoe mandum istri-istri droeneuh tamakan bersama sigoe-goe." Teuingat Rasulullah mulia that Aisyah droeneuh, neuwoe mandum. Rupanya na reuncana Aisyah. Lagée nyan deungoe pujoh-pujoh makanan. Neubeudôh Aisyah, "Ya Rasulullah, siapa istrimu yang paling engkau cintai?" Nyan meunyoe tanyoe nyan teudong nafah tu. Ya kan? Jebakan, jebakan. Tapi Rasulullah pun tidak kalah cerdik. Carông that Rasulullah. Teungoh neupajoh makanan nyan, sigoe ngon tersenyum jawaban beliau, "Istri yang paling aku cintai, dialah yang mendapati akan sebutir kurma dariku." Mandum meuteumé. Nyan ka hana meukoh hak gob, nyang peurumoh Nabi nyang peureulée lôn peugah. Nyan keubalek keupada kisah tanyoe bunoe. Tanyoe barô, WA nyan ka hana teupeugah lé nyoe. Teuh lé ureueng inong nyoe. Nyan peue lôn ureueng inong nyan? Ureueng Cina, eh? Lôn peugah, nyoe, itu nyoe tamong Islam sang, ilakée nomor lôn. Ha, teupeugah lé, ka meutetak dia nyan. Takot meunoe jadi prang. Buat belum nyoe, ji, dia perlu bimbingan, dia perlu bimbingan, jadi dia minta nomor HP kan, nanti kita bimbing, ya, bimbing masuk Islam. Hai, oh. Phon tamong Islam, alian peutamong lam rumoh nyoe. Ya, si kai tengok peugah. Maka kembali lôn pulang bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuampon desya lôn, kon han lôn tem lanjut lôn bimbing, yaitu manusia nyoe untuk kembali ke dalam agama geutanyoe, ya Allah. Lôn pulang, yaitu bak abang derek-derek moto nyan neubimbing droeneuh siat. Nyoe nyang peureulée lôn keumeung peugah ureueng syiek lôn, watée tapeubuet sesuatu untuk kita lahirkan akan keikhlasan nyoe brat. Karena kon tingkat-tingkat geutanyoe, tetapi kalau kita punya keinginan, na meukeusut tanyoe, "Ya Allah, nyoe lôn bantu agama Droe," insya Allah, Allah hana jiôh daripada geutanyoe, Allah tetap geubantu geutanyoe. Ureueng syiek lôn, adik-adik lôn, gurée-gurée nyang meutuwah nyang berbahagia, watée tabaca sejarah-sejarah Rasulullah, takeunang perjalanan dakwah beliau memang luar biasa, ureueng syiek lôn. Takeunang bahkan ada visi misi khusus nyang dipeukheun, dipeugot saboh rapat, yaitu di Darun Nadwah. Nyang hina peugah rapat. Di antaranya di dalam, yaitu hadir Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, dan Abu Sufyan. Di dalam rumoh nyan, di dalam Darun Nadwah. Peugét rapat rancangan untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek lôn, ketahuilah, Abu Lahab kon gob Nabi Muhammad. Abu Lahab. Abu Sufyan kon gob. Ayah dari Abu Sufyan, Al-Haris. Al-Haris itu anak pertama dari Abdul Muttalib. Aneuk Abdul Muthalib nyang phon yaitu Al-Haris punya anak namanya Abu Sufyan. Nyan cukup brat meumusoh ngon Nabi Muhammad. Bahkan cukup kong, hana kon Muhammad nyan itu kon Nabi, hana soe ikot jih. Memang geunta that. Kan terakhir nanti di penaklukan Mekah ya, Fathul Mekah dia baru Islam Abu Sufyan. Ureueng syik meutuah yang berbahagia. Maka kumpullah mereka di satu tempat yang dinamakan dengan Darun Nadwah. Hinoe peugah rapat. Peue geupeugah lé Abu Lahab? Kiban tacok sikap kepada Muhammad. Jika memang kita membiarkan Muhammad terus berdakwah, mendakwahkan agama Islam, nyoe lama-kelamaan pasukan geutanyoe, pengikut kita ini akan semakin berkurang. Semuanya akan lari mengikuti Muhammad. Peue tinggai geutanyoe? Kheun Abu Jahal. Kheun Abu Jahal. Bagaimana kalau kita bunuh saja Muhammad? Kiban cara? Tacok taloe, tadrop i Muhammad, taikat. Taikat ngon taloe, taikat bak unta nyang liar. Alheuh nyan talét unta nyan, maka akan jibaplueng tuboh i Muhammad, nantinya dia pun akan mati dengan sendirinya. Kheun Abu Lahab. Ka sép ka seumiké nyan? Hana, nyan hana kuseumiké nyan kupeugah nyan. Ikah ka peugah haba hana ka seumiké. Jika mendapati akan masyarakat Makkah bahwa Muhammad telah tiada, diselidiki, ingat, keluarga suku Quraisy, Bani Hasyim, Bani Muttalib, semuanya tidak akan tinggal diam. Mereka semuanya akan bangkit mencari siapa dalang dari pembunuhan tersebut. Ho tajak tanyoe. Enggak, hana kutuho. Bèk ka peugah. Nyoe buet tapeubuet tanggong jaweueb hana. Geujaweueb lé, yaitu Utbah. Ci pike bak Abu Sufyan teugah. Teungoh rancang tu. Pintoe tutôp. Rot luwa pintoe neulewat sidroe ureueng inong nyang memang neuteupeue bahwa mereka punya siasat untuk membunuh Rasulullah. Neupeudeungoe teungku rot luwa pintoe. Inak poh Nabi. Inak poh Nabi. Gobnyan han teunang geuh. Oh, plueng lé gobnyan geujak peugah, yaitu bak Abu Talib. Ya, Abu Talib, karena kan masa nyan Nabi Muhammad ka tinggai bak Abu Talib sepeninggal Abdul Muttalib. Neutok-tok pintoe rumoh Abu Talib. "Abu Talib! Abu Talib, neuteubiet bagah! Bagah!" Gabuk Abu Talib neuteubiet. "Peue na, Kak?" "Abu Talib, segeralah engkau susuli mereka di Darun Nadwah." "Ada apa?" "Saya sempat mendengar bahwa mereka sedang merancang untuk membunuh keponakanmu Muhammad." "Benarkah?" "Nyo." Hana lé neuhiraukan pintoe-pintoe, hana neutok. Abu Talib neuteubiet menuju Darun Nadwah. Trok keudeh teungku, tanpa basa-basi. Neutulak pintoe lé Abu Talib. Watèe tamong Abu Talib, kheun Abu Lahab, "Selamat datang saudara kami." Kenapa? Karena mereka tahu kalau Abu Talib tidak mengucap syahadat. Hana geuikot Nabi Muhammad dah. Tamong ju Abu Talib, hana peugah haba. Tajô ju bak Abu Lahab phon. "Hai Lahab." Meunan nyoe. Kheun Abu Lahab, "Peue droeneuh?" "Saban tuha Abu Talib." Kheun Abu Talib, "Ikah seumaken tuha na hék that bak tapeugah. Ikah keu Muhammad soe peugah? Hai aneuk kumut, sampai até kah ka gabong droe keuh ngon awak nyoe untuk kapoh aneuk kumut droe keuh? Poh kamé tuha lé tuha-tuha bangai." Hana geusot-sot, Abu Lahab geuteupeue droe geusalah. Geutajô bak Abu Sufyan. "Kah Sufyan?" "Kon lôn, Abu." "Mai kah peubuet inoe. Kah ka teupike soe kah? Status kamu dengan Muhammad itu siapa? Ayah kah ngon ayah Muhammad soe? Keunoe ka peuroh droe keuh untuk kapoh Muhammad. Hana utak kah?" Kheun lé Abu Sufyan, "Brat kèe goe ngon Lahab." Jadi, watèe geumamok Abu Talib meunan teungku, Utbah teungab. Karena tidak ada hubungan saudara kan, yang lebih ditekankan nyoe Abu Lahab ngon Abu Sufyan. Kheun lé Abu Talib, "Meunyoe beurani awak kah kaseuntoh tuboh Muhammad, ka lingkeue nyawöng lôn." Geuteubiet ju. Kheun lé Utbah, "Abu Lahab seungab?" Kheun lé Abu Lahab, "Kon kèe mantong seungab, Sufyan seungab cit." Maksud jih tanyoe trok Abu Talib, hana su sapeue. Peue tateupeue musoh? Hai, jangan hiraukan apapun yang dikatakan oleh Abu Talib. Kita tetap tarencanakan bagaimana cara untuk membunuh si Muhammad. Tetap teungku meutuah. Brat teungku meutuah, nyoe tetap peugah kebenaran. Tetap ditarget. Maka jih bèk tapike geutanyoe uroe nyoe cuman mangat-mangat mantong menyampaikan kebenaran. Lôn berapa persen saja adalah sedikit mengikut, yaitu kalimat-kalimat kebenaran, ya, dum cit ancaman. Kiban keu Nabi Muhammad, mai target laju teungku. Sawoe jih tajak. Kheun Abu Sufyan, oh, kheun Abu Lahab, Abu Jahal, singoh tajak gata keudeh bak rumoh Abu Thalib, tapeuingat Abu Thalib tu. Bèk tapuléh Muhammad, tapi tapeuingat mantong Abu Thalib nyang bahwa Muhammad hentikan dakwahnya. Karena dengan dia menghentikan dakwah, mudah-mudahan pengikut geutanyoe han teupeungaruh. Karena teupeungaruh ureueng ngon dakwah. Maka ureueng syiek lôn, tersebarnya Islam dengan dakwah. Lôn uroe nyan dalam Covid sempat khawatir lôn. Bahkan pendakwah watèe nyan kan, nyang brat that Ilham Broh watèe Covid kan. Teubeuet meunoe. Kôb jai jadual UPD teungku, rencana ibateue mandum gara-gara Covid. Teuingat lôn, nyoe keuneuk kon. Lôn jak bak Abu geutanyoe, "Abu, nyoe ka keuneuk kon Abu nyoe, jineuk peumaté ruang akses keagamaan tanyoe nyoe, jineuk kôb mandum ku. Apakah kita biarkan?" Kheun Abu, "Han jeuet biarkan. Nyang jeuet lawan, wajéb lawan. Bèk sampai agama padam ngon na geutanyoe, itu mé padam agama. Bèk sampai ngon putéh beuh." "Insya Allah, Abu, insya Allah." Keujadian di Tiro teungku. Nyan ateueh nama na ureueng peuduek dakwah teutap keunong sanksi. Karena peuduek hana izin keramaian, teutap keunong sanksi bayeue 25 juta. Panitia, berani saya sampaikan, ini kan ada rekaman, nanti kan biar mereka itonton mandum. Nyang bak watèe nyan teungku. Maka jih uroe nyoe jeuet takém-kém, apakah mereka pun hana lam ulèe kira ju untuk ineuk balek arah kiblat geutanyoe? Jameun kon. Jameun kon gob kon galak raya geutanyoe Aceh mantong meusaboh deungon ulama. Geutanyoe Aceh yaitu mantong tadeungoe instruksi-instruksi ulama, mantong meusaboh deungon ulama. Gob han seunang, teutap ipakèk ureueng dalam untuk ipanco peradaban nyoe. Jameun dilèe ureueng syiek meutuwah, jameun kon beuh, jameun. Hana rumoh sikula. Jameun hana rumoh sikula di Aceh. Hana cara untuk jipeuruntuh persatuan dan kesatuan ureueng Aceh, yaitu lewat pimpinan para alim ulama. Han ék dipeukacau. Macam cara jeuet teungku, han ék peukacau. Maka ikheun lé Belanda. Ikheun lé Belanda. Bak soe ikheun, nyang keu bak ureueng deungoe haba jih. Nyoe rumoh sikula ka peugöt. Mudah-mudahan neutuho arah cerita. Nyoe rumoh sikula ka peugöt di Aceh. Leubeh-leubeh di Aceh, kalau ingin menguasai Aceh, peugöt rumoh sikula di Aceh. Tapi awak lôn hana péng, untuk apa mereka kita sekolahkan? Nyoe neudeungoe beujeuli, kaum muslimin. Neudeungoe, mangat neutupat kiban konsep dasar Aceh. Pakon uroe nyoe ka meunoe, meurireue that lagèe aneuk hana mupat yah, lagèe aneuk hana lé muoh peraturan nyang na di Aceh. Pakon meunoe ka Aceh uroe nyoe, pakon meudeh Aceh uroe jéh? Maka ureueng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, ikheun lé Belanda, peugöt rumoh sikula di Aceh. Untuk apa sekolah di Aceh? Yang pertama, untuk tastop, berikan mereka iming-iming untuk kita pekerjakan nantinya di sektor-sektor pemerintahan. Mangat na lawan ngon ureueng dayah. Nyoe bahasa ngon kalimat syareh ju, bèk lé meukinayah-kinayah. Sabab meunyoe tapeugah kinayah ladôm ureueng meunoe. Oh. Tapike muphom. Ipeugah lé ureueng nyang deungoe haba Belanda bunoe. Pat kucok péng meunyoe kupeugöt rumoh sikula? Ka lheueh neubi péng keu awak lôn kupeugöt rumoh sikula di Aceh. Nantinya kan mereka perlu pekerjaan. Kubi péng teuk lom kapeugöt, yaitu pabrik-pabrik tempat kerja-kerja awaknyan. Jadi kalian janjikan kepada mereka, kalau kalian lulus sekolah mendapat nilai yang baik, nanti kalian akan bisa bekerja di sini, di sini, di sini. Bi iming-iming. Mata pelajarannya kita yang membuat kurikulum. Nyoe ingat. Ipeugöt kurikulum lé awaknyan ku hanjeuet meugantoe. Makanya uroe nyan geupeubucok lé Allah. Itanyong yaitu akhlak daripada Rasulullah. Hana akhlak kemuliaan meusaboh iboh. Nyoe beuneuteupeu droeneuh, racon itamong lewat rumoh sikula. Nyoe keuh nyoe peureulèe daya. Akhlak mulia Rasulullah pilih di antara satu, tetapi semua yang tercela iboh inan teungku, jihancurkan akidah-akidah geutanyoe. Sempat. Itu Allah membuktikan, Allah geubuka mata geutanyoe. Mangat tatusoe droe teuh. Ureueng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia. Ijok péng peugöt rumoh sikula. Mulai rekrut ureueng sikula. Supaya apa? Berkurang orang di dayah. Karena dasar geutanyoe pendidikan dayah. Dasar peurunoe ileumèe agama di meunasah. Meunasah. Makanya meunyoe daerah barat selatan nyan hana meunasah awaknyan. Tempat ibadat cuma masjid. Masjid. Nyang na meunasah Teungku meutuah, nyan tempat meunyoe kalimat dasarnya itu madrasah, tempat mengajar, tempat peurunoe aneuk miet nyang inan. Madrasah. Meunasah uroe nyoe. Ka dipeutamong sikula mulai ureueng kureueng bak dayah. Hawa keunoe tergiur bahwa nanti kita dapat pekerjaan. Itanyong lé ureueng nyang teurimong péng bunoe, "Hai Belanda, meunyoe ka lheueh kucok péng kah kupeugöt sikula, kita berikan kurikulum, kita ajari mereka. Ha? Keu masalah awaknyan yaitu ilawan ulama, keu masalah awaknyan ilawan akidah, ilawan syariat agama, ilawan ureueng dayah, nyan laba keu kah. Laba keu kah lé nyang gadeuh. I kamoe peue laba? Awak kah laba peukheun berlipat, berlipat tateumé laba." Kiban cara laba sedangkan lôn kucok péng bak awak kah. Kupeugöt rumoh sikula péng awak kah. Kupeugöt sektor-sektor nanti tempat kerja, pabrik dan sebagainya péng awak kah. Kiban cara kubayeue teuh hai kubayeue awak lôn hana péng ku, bèk kajak cok nanggroe-nanggroe kamoe. Kheun lé Belanda, mudah. Péng nyan kabayeue deungon cara kapeukeurjakan, yaitu awak-awak nyoe mandum eunteuk tapaksa awaknyan untuk bayeue pajak keu neugara. Kan toh? Bayeue teuk pajak beuleu-leu. Maka jih lôn pernah lôn peugah Teungku bak saboh teumpat. Dari mana asalnya wajéb pajak bagi ureueng Islam? Nyoe sabe-sabe lôn peugah. Ho rot wajéb pajak? Nyoe ka wajéb pajak, ideugon lom, ipubrat lom, icupet lom. Tapi hana soe meusu, hai soe meusu gob. Ulôn na ibi-bi, na hai na ibi-bi, oh, kan? Cit seungab laju. Peue sabe-sabe payah taim ateueh keuzaliman pejabat-pejabat atau pemerintah pada umumnya. Tiep keuzaliman awaknyan, apakah kita selalu harus diam? Apakah kita selalu harus bungkam, takut kepada menyampaikan kebenaran? Pakon han tapeugah? Semua kita kalau sepakat, Teungku meutuah, sepakat, leubeh-leubeh geutanyoe Aceh. Memang beutôi, pajak itu diperuntukkan yaitu untuk pembangunan jalan, kan, untuk kebutuhan-kebutuhan lain, APBN. Oke, geutanyoe han bangai-bangai teutat di lam bab nyan, han bangai teutat. Tertuang dalam Undang-Undang pasal 1 ayat 3 bahwa negara kita negara hukum. Pertanyaannya, adakah hukum yang berjalan dengan semestinya? Toh cit negara hukum? Keu geutanyoe cék nyoe hukum. Awaknyan hana peureulèe hukum. Péng kubah beuleu-leu Teungku. Asai meusandok deungon hukum, meusantok deungon hukum, peuteubiet péng, seungab, hukum bisa dibolak-balik. Nauzubillah. Kita-kita yang paham, akankah kita ikut diam? Lôn tetap lôn suarakan. Mudah-mudahan lewat kita suarakan malam ini, nantinya sampai kepada pendengaran pemerintah Aceh yang geutanyoe cintai. Tapeugah bak pemerintah, ubena hasil Aceh jikruet Teungku meutuah. Puwoe keudeh u Jakarta. Uroe nyoe watèe jiteutabkan pajak, jipubrat masyarakat. Lôn mau jih jangan ikot geutanyoe Aceh. Oke, Teungku, oke. Dét na ka kruet, yaitu PT Arun. Dét na ipat, meuh. Di Krueng Sabe, Krueng Sabe, Krueng, ni teumpat Krueng Sabe lé. Ka maksud jih meunoe, yue watèe kupeugah meunan ku ureueng nyoe kan, ka lagèe jih peugah tahun na. Meunyoe ureueng tuha-tuha, nyang wajar meunyoe ideungoe haba lôn si meunoe, han geujaweueb lé gobnyan. Meunoe, ateueh nama ka tasinggung pemerintah, ureueng tuha hana setuju, Teungku, hana setuju. Karena han meurumpok lé PKH tu. Sabab inan ka geumeugantung bak BLT nan. Andai kata hasil bumi Aceh takelola keudroe teuh pemerintahan Aceh, Teungku meutuah, beuna yakin, beuna yakin. Saboh KK 200 juta, saboh KK. Han teupat keukayaan Aceh, Teungku meutuah. Nyan awai watèe itreun helikopter di Krueng Sabe icok, meucak-cak di Krueng Sabe. Nyoe na bak teumpat laén lom, mam bèk tapeugah tiga, Teungku. Ideungoe awaknyan cit preh-preh, ata nama na dakwah kuputéh kalum-kalum, ipeugah nama teuh taeu patah. Awaknyan cit deungoe. Nyan hasil bumi itu semuanya milik negara. Nyan cit ka iteubiet undang-undang nyoe. Hinan tateumé meuh, nyan na tan negara. Berapa banyak, Teungku, hasil Aceh ketika Allah neubangkitkan, Teungku, neubangkitkan hasil Aceh, neupeudeuh bak ureueng Aceh, "Sadarlah kalian, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Peue han sadar, nyoe adalah bumoe kaya, Teungku meutuah. Ateueh nama iteubiet minyeuk, ka trok nyan. ini milik negara. Yang perlu kita tanyakan, kalian yang bekerja kepada negara di dalam sektor pemerintahan, kalian tahu kalau ini ada hak daripada rakyat, tapi kapeugah undang-undang untuk kacok mandum kapajoh nyan, boh kapike lé awak kah nyan haleue. Hareuem. Pulang keudeh hak gob. Geutanyoe kon ureuëng tipe hana taát pajak. Idroe ku walaupun moto-moto mumang kubayeue pajak pike yo ku tidrop. Keu meunan gum tuan. Jadi bèk sang-sang geutanyoe hana taát kepada peraturan. Kami tu orang taat pajak. Bahkan teungku-teungku, para alim ulama semuanya di Aceh bayar pajak. Satu yang perlu kita pertanyakan, pajak yang sudah kita keluarkan, pakon tiep-tiep thon kapeugah defisit anggaran? Defisit anggaran. APBN kita sedang defisit. Péng pajak nyang kamoe bayeue ho meungalir, ho ijak. Hai pengkhianat, ho meungalir. Tapeugöt SIM padum ploh ribèe peugöt SIM. Padum ploh ribèe ka ureuëng ka geupeugöt SIM, geubayeue pajak. Ho ijak péng nyan, kenapa selalu negara defisit anggaran? Ho ijak péng? Oke, Ibu Sri Mulyani mengatakan bahwa sekarang ini adalah, pakon, pakon na saudara Sri Mulyani nyoe? Paléng-paléng meunyoe na pih saudara Sri Mulyani di Aceh, Sri Hartati nyang syarai. Enggak, watèe ipeugah lé jih, yaitu sekarang kita, yaitu mengedepankan bayar pajak. Lôn nyang hai ku seumike, kenapa beliau berani mengeluarkan statement yang di luar nalar? Peue ka hana lé warah? Dia ingin menggandeng kepolisian dan KPK untuk memastikan rakyat bayar pajak. Sejauh ini rakyat mantong setia bayar pajak, hanya saja di lingkungan kalianlah kalian piara pancuri. Nyang beusadar, itu mé OTT, operasi tangkap tangan. Itu mé, yaitu mereka yang korupsi ratusan triliun, semuanya disita KPK. Nyoe ban-ban nyoe ratusan triliun teungku itu mé péng. Pertanyaannya, Anda sebagai Menteri Keuangan Negara, semua uang yang kalian dapatkan dari hasil yang mereka yang sedang korupsi, kalian sita, kalian kemanakan uang tersebut? Ci jaweueb, ho iba péng nyan? Kacok, katôb defisit anggaran. Tidak semua rakyat bodoh, tidak. Lôn treb that ka jibungkam hai bi peugah-peugah tanyoe lam dakwah. Kupeugah bak awaknyan, nyoe tanyoe asai ka kuteupeu keudroe ku mantong, tidak akan saya sampaikan kepada orang lain. Bak ureuëng laén han kupeugah, tapi sikureueng-kureueng eunteuk bak dakwah akbar di Ulèe Titi akan kupeugah. Insya Allah. Kupeugah cukup, kupeugah. Lôn han lôn im bak keuzaliman, tidak. Tidak. Tawaran sampai malam nyoe teungku meutuah. Ditawarkan watèe nyan lôn mantong lôn ék moto Vios mumang nyan, teuingat nyoe. Ijak perwakilan awak nyoe dari Banda Aceh. Itawarkan keu lôn, "Tolonglah Pak Teungku, jangan terlampau kritis dengan pemerintah. Peue nyang peureulèe, insya Allah akan kita tunaikan." Nyan jak saweue bak teumpat lôn ipeugah nanti, nyoe balèe-balèe droeneuh, nyoe balèe mumang nyoe tapi nah. Kita buat nanti dua lantai letter L. Lôn peugah bulông, bèk, lôn ka jeuet ngon balèe mumang nyoe mantong peugah. Balèe nyoe dasar jih mumang, tapi dengan kehadiran Allahyarham Abu Tu, nyoe balèe keumuliaan. Watèe lôn gleng phôn, lôn lakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyoe balèe nyoe, ya Allah, beuteudong kong sampai treun Imam Mahdi, ya Allah. Neubi balèe nyoe bèk runtoh, ya Allah." Nyang meunan doa ureuëng syiek lôn. Maka lôn yakin, sampoe uroe nyoe, bukan kita anti daripada bantuan pemerintah, tidak. Tapi tolong jelaskan, ke mana mengalirnya anggaran-anggaran uroe nyoe nyang tapeuteubiet péng. Tapi kenapa mereka tidak transparan? Péng nyan ho mengalir, nyoe baroesa na rencana lom ina peuék gaji DPR. Mai ke kupike tika brat that-that pungo ka. Jadi meunoe. Enggak. Jeuet ilèe tapeugah haba meunoe. Bak meunyoe han jeuet, jeuet taubah, ilôn gampang dah cara kuubah haba. Maunya kan pemerintah Indonesia punyueng ipeuhah beuraya ideungoe siat pernyataan rakyat Aceh. Nyan ideungoe, ikalon keudroe. Ipike ka seunang that taudeb ngon aturan-aturan konyol. Nyan uroe nyoe na awak droeneuh kan. Makanya kalian kan, Enggak, maksud jih kupeugah bék tergiur. Tanyoe nyang ka lam dayah, bék tergiur dengan iming-iming jak sikula, jak kuliah nanti kita mendapat titel S1, S2, S3, es krim, es campur nyan, es nyan. Ujong-ujong jih peungeut rakyat. Ka jeuet lagée nyoe mantong. Taboh-boh watée uroe nyoe maaf, dan maaf kepada adik-adik kami yang masih menempuh jalur di fakultas-fakultas di Aceh lah kan. Silakan, silakan, tidak apa. Tapi yang perlu lôn keuneuk peugah, ini semuanya di ambang kehancuran. Nyoe mandum di ambang kehancuran. Maka sabe saya suarakan kepada geutanyoe rakyat Aceh di mana pun kalian berada. Mudah-mudahan kehancuran demi kehancuran inilah pertanda awal bahwa Allah keuneuk pulang kedaulatan Aceh. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah. Ureuëng syiek meutuah jangan pernah takut untuk menyampaikan kebenaran. Bék teumakot. Allah geusaksikan geutanyoe bak malam nyoe. Nyoe na saudara kita yang kemarin sempat mengeluarkan statement apa? Kalau memang keuneuk pisah dengan Indonesia, tulis biar saya yang teken. Itu kebijakan aneuk agam. Kebijakan aneuk agam. Tapi 'oh na ka geupeuteubiet statement teungku, na ceurapée laén lah nyang peugah. Ah, jangan. Teujalok ku ceurapée-ceurapée nyang hana seunang keupada Aceh jiwoe daulat deungon status merdeka. Hana seunang! Lôn kutakot masa-masa jameun kon jih tukang peubloe Aceh. Kutakotkan jih peungkhianat Aceh. Tanyoe mandum seunang teuteungku. Apabila tanyoe dalam status merdeka, maknanya apa? Kon makna tapeugah merdeka kita ingin membuat perlawanan dengan pusat. Kon peureulée taneuk peudeuh lom prang. Bukan. Tetapi kita belum merasakan yang benar-benar merdeka itu yang bagaimana. Tidak. Maka jih 17 Agustus barosa, ya Allah, 17 Agustus barosa. Na neueu rumoh-rumoh soe mantong ék bendera, na neueu? Paleng teuga, paleng teuga ék bendera. Meunyoe lam gampông tok bak rumoh keuchik, laén hana. Kenapa? Karena mereka, masyarakat pada umumnya belum merasakan kemerdekaan. Belum. Adapun kalian yang tabek-tabek bendera, tanyakan pada hati nurani kalian. Awak droeneuh peugah upacara, neutabek bendera, gaji kalian masuk. Bulanan tetap na droeneuh, wajar neutabek bendera. Tapi rakyat lôn uroe nyoe, neubi makanan ngon breueh raskin, neuyue antri bak kantô camat dua-dua jeuem sapo. Nyoe lagée nyoe merdeka, piôh, gohlom. Dari sektor, dari sisi apa, pendidikan, dari sisi kesehatan, atau apa lagi? Banyak kita yang belum merasakan kemerdekaan. Mantong na tarasakan seolah-olah kita memang ditindas oleh pemerintah. Bahkan lagée-lagée didigon geutanyoe, hana lom tateumé rasa kenikmatan. Maka lôn agak keberatan, Teungku. Itanyong lé awak nyoe bak lôn, "Teungku, meunyoe DPR ipeuék gaji 100 juta, anda setuju?" Ulôn kheun lôn meunoe, "Lôn bék 100 juta gaji DPR, bék. Padum cit, 1 miliar." Kepada bapak-bapak dewan, kalau bisa, mereka digaji per satu orangnya 1 miliar. Teungku, han meuhai, han. Han le that, han. Tetapi sebelum dicanangkan oleh Ibu Sri Mulyani untuk memberikan tunjangan ataupun gaji lebih besar, sebelum jawab pertanyaan saya, kerja DPR itu apa? Ya, nak tahu? Pernah dalam satu dakwah lôn tuan peugah kepada kalian anggota-anggota dewan, lôn peugah, di mana pun kalian berada, kalian tahu tidak fungsi DPR itu apa? Peue lé fungsi kerja kalian itu apa nantinya jikalau kalian memang lewat sebagai calon legislatif, lewat, kerja kalian apa? Hai, itu kujaweueb. Fungsi saja mereka tidak paham. Padahal, Teungku, dia kan ada legislatif, ada eksekutif. Apa itu legislatif? Siapa itu eksekutif? Legislatif, tugas mereka mengontrol kinerja pemerintah. Nyoe deungoe siat, kadang-kadang na nyang ka leupah keunan hana sikula atau ngon pakai C, deungoe nyoe siat, deungoe. Iya, supaya mereka paham. Gedung itu mereka masuki untuk apa? Kerja mereka apa? Fungsi legislatif adalah mengontrol kinerja pemerintah, pemerintah yang mana itulah eksekutif presiden. Jadi jih dikontrol, jangan nanti, kalau DPR tidak ada kan tidak ada yang mengontrol kinerja presiden, takut nanti mengeluarkan kebijakan perpres itu sesuka-suka hati presiden. Boh na DPR, perpres itu bi teungoh-teungoh malam jeuet keu? Meuteupeu tan lé DPR. Watée masa Bapak Jokowi baroesa di minggu lhée goe ék minyeuk. Awak DPR mandum seungab bu. Berarti kan itu putra tugaih. Nyoe uroe nyoe mantong barcode, ya Allah, ya Tuhan. Bunoe lôn woe dari Blang Pidie, lôn tamong keunan u Calang, lôn pasoe minyeuk. Ipeugah lé nyan, "Pak, mesti barcode." Hai gam, peue awak kah? Mantong barcode, mantong barcode. Ka peugah siapa pemerintah Indonesia, meunyoe di Aceh mantong diberlakukan barcode, bèk lé ka seudot minyeuk di Aceh. Ka seudot idéh bak gampông yah keuh idéh. Dumpeue atra geutanyoe, Teungku. Tapi yang disulitkan juga kita juga. Icok atra Aceh. Oh nyan ipulang keu geutanyoe, bisnis lom bak geutanyoe. Bak kurasa-rasa sang memang ka hana lé waras, hana, ka geser. Kewarasan mereka sudah bergeser, Teungku. Ka geser, geser trajée. Meunyoe layang ka geser trajée, nyoe tai setai. Sakét that, sakét that. Makanya sadarlah kalian, sadarlah. Sigohlom maté, sigohlom geucok nyawöng lé Allah, sadar. Oh, lôn salah. Maka jih lôn peugah, baroesa nyang beutôi-beutôi dewan, nyang beutôi-beutôi dewan kan. Lagèe Ahmad Syaroni nyan ka beutôi, ka beutôi. Ahmad Syaroni, boh lheueh nyan Nafa Urbach, boh lheueh nyan Eko Patrio, boh lheueh nyan saboh teuk, Kuya, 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 Kuya. Nyang beutôi anggota dewan nyang keu awaknyan, Teungku. Nyang keu awaknyan nyang peuet bunoe lôn peugah, nyang keu awaknyan nyang beutôi anggota dewan. Kenapa? Karena apa yang mereka nikmati juga bisa dinikmati oleh rakyat. Ya, meunan. Hai rumoh-rumoh ijo neukunci bak rakyat, keuneuk mong ju. Berarti nyan nyang beutôi. Bahaya that, Teungku, tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah nan teupeue droeneuh. Bahaya. Di mana posisi kita uroe nyoe, Teungku? Jabatan apa yang kita pangku hari ini? Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wala taqfu ma laka laisa bihi ilmun." Janganlah engkau mengikuti sesuatu, di sesuatu tersebut engkau tidak memiliki ilmu tentangnya, tidak. Bèk ka ikot. Peue neupeugah lé Allah, meunyoe sesuatu tersebut ketika diumumkan, jeuet taikot, coba kalian pelajari, kalian pahami. Nyoe lôn na ileumèe, hana, han geubri ikot. Kenapa? "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Nantinya semua kalian akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Mandum akan geutanyong. Ureueng syiek lôn, jinoe jeuet neugrôp-grôp ju siat. Beuneupatéh, beuneuyakin bahwa ada hari nanti yang disebut dengan yaumul akhir, uroe akhirat. Idéh singoh geutanyoe akan dipertemukan kembali. Siapa yang pernah kita zalimi, siapa yang pernah kita khianati masa udeb lam donya, akan geuhôi lé Allah Subhanahu wa Taala. Inoe jeuet neugrôp-grôp ju lé siat. Ipeuteubiet keubijakan Koperasi Merah Putih. Uroe nyoe mandum hana soe tulak, mandum jeuet tamong. Tapi lôn peugah, nyan adalah huköm riba teutap haram. Hareuem nyan bèk neupeutamong u Aceh. Meunyoe nyoe hana lé soe cegah, Teungku, hana lé soe bantah, seolah-olah ka jeuet. Seolah-olah ka jeuet lagèe nyan, peue nyang ineuk peutamong lé gob, tamong aju. Ingatlah, ingatlah. Saya mewakili daripada suara para alim ulama. Lôn han lôn peusalah ulama. Deungon lôn musoh, insya Allah, ya Allah, bèk roh meupeusalah para alim ulama. Jeuet lôn musoh mantong. Ureueng syiek lôn, riba nyoe cukup raya dahsyat. Tanyoe ureueng beuet dan masyarakat pih teupeue. Dek na dahsyat, makanya Teungku watèe takalon siklus kehidupan di dalam donya sudah berbalik arah, berbalik arah. Lôn tanyong bak droeneuh, tajak bak bank peubuet, Teungku? Ureueng geujak bak bank peubuet. Nyang keubah péng ureueng gasien, Teungku. Nyoe neumat, neumat haba malam nyoe. Ureueng gasien jak keubah péng bak bank. Ureueng kaya jak cok péng bak bank. Soe po péng? Icok lé ureueng kaya, ibuka pabrik. Imutang ngon bank, ibuka pabrik. Nyang keureuja soe? Ureueng gasien nyang keubah péng, padahai péng ureueng gasien ipeugöt pabrik. Kon pungo, teuwaré pungo. Mangkiban Teungku, neutarek ubé na péng bak bank, bèk lé keubah. Bèk lé keubah, bah beujrai, taneuk jeuet ikeureuja. Jeuet ikeureuja bank meunyoe hana péng geutanyoe ureueng gasien. Sigoe-goe tabi peulajaran, nyoe cukôp icah awaknyan Teungku beumeutuah. Icah dai tiga itam nyan hana peue kali jih. Sigoe-goe harôh tabi peulajaran dan tabuka mereka-mereka, mata awaknyan nyoe tabuka ureueng syiek lôn. Nyoe kali nyoe mandum geutanyoe beusapeukheun sapupakat Teungku meutuah. Kita tidak bermusuhan, ya, dengan suku-suku Jawa pada umumnya. Bèk enteuk watèe meunoe ka tapilah-pilah, tidak. Selagi kalian itu sama seperti kami iktikadnya cuma dua, yaitu rukun Islam, toh, rukun iman, rukun Islam, dengan dua kunci syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, apapun suku kalian, itu adalah saudara kami. Kami tidak ingin buat ribut. Jameun jeuet tamuprang, nyoe bék lé prang Teungku. Ngon takhém-khém mantong kita tetap bersaudara, Aceh tetap nanggroe berdaulat, sampoe geutanyoe tateumé rasa, tateumé kalon, Aceh nyoe sampai jeuet keu merdeka. Allahu Akbar. Merdeka! Nanti sama-sama kita kawal ya, bagaimana tindak lanjut dari penyampaian daripada Ketua DPRA. Nyan tapeutheun sama-sama, Teungku. Tapeutheun. Soe tu'oh ngon gara-gara nyoe, Teungku, untuk membuka peluang bacut. Nyoe hana treb lé, bak adat memang hana treb lé, Teungku. Tapi lôn hana kupeugah sibak rukok teuk, nyan bak awai-awai. Nyoe sibak rukok teuk, Teungku, sibak rukok teuk, sibak rukok teuk, sibak rukok teuk. Sampai yue-yue rukok ka ék mantong geutot. Na ureuëng nyang keumeunong nyoe, Teungku, hana sampai tapakai pampers kali nyoe. Rupanya pabrik pampers ka tutong, hana lah. Hana tateumé rasa, makanya ureuëng syiek lôn, sabe tameulakée bak Allah, mudah-mudahan udeb geutanyoe Aceh beuleubeh terbuka nantinya. Tapi lôn yakin, kalau persaudaraan ini tetap terjaga, terus ukhuwah kebersamaan, persaudaraan terus terjaga, insya Allah akan neupeudeuh lé Allah Subhanahu wa Taala, yaitu gambaran-gambaran geumilangnya nanggroe nyang meudeh nyoe. Yakin lôn ureuëng syiek lôn. Peugah alim ulama na deuh rahasia bahwa na lagée-lagée itron bintang raya saboh keunoe lam bumoe Aceh. Mudah-mudahan beutateumé kalon bersama ureuëng syiek lôn. Nyoe harapan geutanyoe. Sabab meunyoe daulah Aceh ka keumbali, otomatis Islam itu menjadi sebagai tameng utama. Pondasi kita itulah syariat agama Allah. Nyang keu barô tapeubutoh huköm. Nyan barô tapeubutoh huköm. Ilôn seunang Aceh nyoe kon peulaén jiwoe deklat, agama Allah ka jalan. Keudè teungoh-teungoh malam hana payah jaga lé, hana payah jaga lé. Peuleueh jinan. Pakon? Karena nyang ceumeucu, "Asy-syariqu wasy-syariqatu faqta'u aydiyahuma." Ayo, ureuëng nyang ceumeucu, ureuëng agam ceumeucu, meunyoe meuteumé koh jaroe. Nyang uroe nyoe meulomba-lomba ju ceumeucu memang hana huköm jaroe, koh jaroe. Huköm koh jaroe si hana. Meulomba-lomba ceumeucu ju, memang ju ceumeucu. Nyang penting teuka ceumeucu bék deuh-deuh that. Pakon meunyoe deuh? Karena iji ureuëng ceumeucu dua boh faktor. Yang pertama resiko, yang kedua rezeki. Resiko meunyoe iteumé, rezeki meunyoe han iteumé. Nyan hana lagot lam Islam. Lam Islam hana lagot. Coba bayangkan, bung idong huköm Allah di Aceh. Peugah pengumuman lé Bapak Muzakir Manaf nyoe geutanyoe. Enggak, maksud jih ka payah tacok gaya gobnyan ti bacut. Nyoe karena Aceh ka iwoe delat, huköm Allah. Neu teuk Abu Paya Pasi uroe nyoe ka jeuet keu imum besar Masjid Raya. Nyoe han jeuet raya that kupeugah, ku di deungoe awak nyoe. Nyan imum geutanyoe, óh lheueh nyan Bapak Kapolda ureuëng Aceh. Awak-awak rayeuk mandum ka pasang ureuëng Aceh. Ada apa ini? Nyang keu droeneuh bék cok-cok geuti. Teutap. Kon tingkat yakin, hakul yakin, teutap. Peugah lé Bapak Muzakir Manaf, alhamdulillah, singoh tapeugét, yaitu kumpulan, tayue kumpul ubena ulama-ulama Aceh di Mesir Raya untuk tathok bagaimana yang termaktub di dalam hukum jinayah. Untuk ulama Aceh yang berperan di depan, lagée Malikul Adil watée masa kerajaan Kesultanan Jeumén, óh lheueh nyan berpadu dengan Po Teuh Meuruhum untuk ditetapkan budaya-budaya Aceh. Ka mulai. Nyoe mulai singoh diberlakukan, nyoe meuteumé ureuëng ceumeucu wajéb koh jaroe. Beredar berita nyoe, wah kan, ubena stasiun TV mandum, nyoe bahaya dah nyoe, ini pelanggaran HAM, ini pelanggaran HAM, nyan hantu ai lé nyan, pelanggaran HAM, pelanggaran HAM. Até taneuk pubur agama ka pelanggaran HAM. Cit kai teuoh seutèl, bèk lagot-lagot agama Allah, nauzubillah. Pakon jeuet meunoe ka utak keu lé, hana jalan-jalan lé. Meuseuti keudi mulai singoh nunggu. Biet-biet takoh. Biet-biet takoh. Tapi hukum Allah jangan pandang bulu, ureueng silom bèk pandang bulu. Siapa pun. Neukalon bak masa Rasulullah na sidroe ureueng inong yaitu kedapatan yaitu ceumeucue. Idrop lé para sahabat, sép saksi dan bukti, sép mandum. Watèe idrop ureueng inong nyan, bak rauh, tanyong soe aneuk droe keuh, "Ilôn aneuk Teungku Pulen ilôn." "Ka ma, aneuk ureueng ternama nyoe, aneuk tokoh." Kheun sahabat laén, "Nyoe taringankan bacut hukuman jeuet, sayang aneuk tokoh, aneuk darah biru nyoe, Kan kita tidak bisa memutuskan bagaimana kita bawakan kepada Rasulullah. Oh, ka jeuet. Mé tu. Rasulullah ka hana deungoe. Yo, oh. Ketika ureueng inong nyan trok di hadapan Rasulullah, peue neupeugah lé Rasulullah, "Hai, peue keuneuk peubeda-peubeda hukum? Na teuingat sejarah-sejarah yang itu nabi-nabi terdahulu? Kenapa mereka diazab, dilaknat oleh Allah, neupeutreun bala oleh Allah? Nyoe keuh gara-gara lagèe nyoe. Ka peuputôh hukum sesuai selera kah. Meunyoe keunong keuluwarga kah, hana peue-peue. Bèk, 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 nyoe hana salah, sabab keuluwarga kah. Meunyoe keuluwarga gob, ka beudôh duek, ka hukum, ka hukum. Nyoe bahaya." Neukheun lé sahabat, "Man kiban ya Rasulullah, hai, nyoe kupeugah bak kah." Nyoe bahasa lôn bak meuseujid. Kon tu Nabi Mekah ke tidak. Ni watèe ka ilham broh dah peugah, mah na kontrol lé nyoe. Ya, jadi maklum, ni maklum. Neupeugah lé Nabi, "Hai, beuteupeue lé awak gata-gata nyoe mandum beuh. Nyoe meunoe kan? Nyoe meunoe. Apabila meuteumé ureueng ceumeucue, wajéb koh jaroe. Koh jaroe siblah ilèe. Ceumeucue lom koh siblah teuk. Beuteupeue lé gata. Andai kata putriku Fatimah kedapatan mencuri, nauzubillah. Lôn hana peureulèe algojo, lôn selaku ayah, sigoe peuduek ban dua boh kukoh keudroe ku," kheun Nabi. "Hana pandang bulu siapa pun dengan hukum Allah." Mi dan ayah, ni bayangkan meunyoe teukeudi ya itu jadeh idong hukum Allah. Bum, itu mé koruptor sidroe, pap koh jaroe. Nyan koruptor pih kon ureueng pura-pura, Teungku, ureueng nyang nan-nan bacut, umpamanya, umpama. Ka pastilah kamoe balek jaroe ka ikoh. Kan kali teurimong undangan rupanya padum-padum pat pesta perkawinan ini tu undang lah kan. Han geujak, hana mo, oh geujak jaroe ka balek siblah. Geujak agak nyang gede bak khauri, geumusom-musom lah bacut. Keu lewat nyoe, "Pak, bapak jih, na teuingat bapak jih. Pakon mang geubalek-balek jaroe?" Ka tanyong bak gobnyan lah. Jaweueb nyoe, "Pak, Malaysia, Pak." "Pakon, Pak, kon ngon jaroe uneuen Malaysia? Droeneuh lagèe ureueng selfie keudéh, teuta-eu meunoe, teubat selfie ka balek meunoe." Geukheun lé bapak nyan. Kèe kupike pura-pura hukum Islam jalan di Aceh. Kutés ceumeucue sigoe teuk, peue nyang bi teumé kèe. Mat, geupeugah ureueng agam ceumeucue, ureueng inong ceumeucue, wajéb koh jaroe. Teumat, malam baroe ikoh jaroe kèe. Ikoh. Rupanya nyang tanyong nyoe aneuk buah gobnyan, bu ceumeucue cit. Awak nyoe barô irencana. Nyoe lusa tanyoe target kana. Target kana diceumeucue rencana. Ban iteupeue bos ka keunong koh jaroe, ikheun lé ngon. Kèe hana jadi. Pakon? Hai, péng jeuet tamita. Jaroe hana toko meukat jaroe. Hana. Maki ban jaroe? Kèe han lé. Kupiôh. Sehingga beuteusebar teungku beurita nyoe seuluruh Aceh. Ubena mandum pancuri keuôt bak iduek. Iteupeue beurita nyoe lé keupala pancuri, keupala pancuri telepon aneuk buah pancuri. Ubena aneuk buah-aneuk buah lôn nyang saboh profesi buet ceumeucue lagèe lôn, eunteuk malam tanyoe na rapat, yaitu rapat kilat cepat tanggap darurat peureté pancuri. Meusapat lah ubena pancuri mandum kan? Ubena pancuri, tanyong lé bos, lé aneuk buah. "Bos! Bos, peue rapat nyoe?" "Rapat membicarakan masa depan pancuri." Hana kateupeue kah? Mampu masa depan kamoe hana deuh lé, kon hana deuh hai bangai, hukum Islam ka idong, profesi wajéb dirubah, nambom. Mam bos, meunyoe kamoe hana lé ceumeucue, pat takeureuja, kawoe ka tanyong bak yah keuh. Nyan saboh, nyan saboh, bagaimana teungku zina merajalela di Aceh. Bagaimana judi merajalela di Aceh. Seolah-olah hana soe lé tindak ata nyoe teungku meutuah, seolah-olah ka jeuet meunoe. Nyan barosa teungku, barosa, watèe teungoh demo-demo nyan kan itu tombol live itu siaran langsung kan ditiadakan kan. Siapa yang tiadakan? Mungkin hai hantu blau kadang-kadang. Nyan jeuet iblokir. Tapi judi online sampai uroe nyoe tidak bisa diblokir, han jeuet teungku. Pakon? Ai memang tanyoe uek pih inan cit. Bahaya nyan judi online, dek na generasi-generasi Aceh uroe nyoe ka rusak ngon gara-gara judi online. Tapi soe na pakoe, kenapa kacang-kacang goreng nyoe sabe-sabe nyang keunong masalah? Pat di pusat. Pakon han itôb keudeh situs nyan? Ini yang kita tekankan kepada pemerintah. Ya tu, apabila ka seb rusak mental dan moral anak-anak generasi Aceh, maka ukeue teungku hana hék lé untuk taneuk reuloh peradaban-peradaban di Aceh, hana hék. Taneuk lhok agama hana peureulèe talhok dayah. Taneuk lhok agama di Aceh hana peureulèe tatot masjid. Tetapi generasi geutanyoe uroe nyoe ka dirasuki, ka diracun dengan peradaban-peradaban yang cukup anco. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Maka ingat semua, nanti kita akan mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Maka kembali kepada haba geutanyoe, jauh that iplueng nyoe. Hana neupeugah-peugah droeneuh. Ilôn watée ka kuceukeut bak nyang, nyang. Adak meudeh neututôp, "Teungku, Teungku, ka iplueng nyan, ka iplueng. Balek mata, balek mata." Droeneuh pih watée neudeungoe. Buka, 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 buka. Kembali kepada haba geutanyoe, yaitu Nabi geutanyoe yang mulia, ureuëng syik nyang meutuwah yang berbahagia. Tetap ijak Abu Jahal diancam Abu Thalib. Ureuëng syik lôn, tetap beliau tidak gentar. Hana gentar yaitu Abu Thalib, tetap neupertahankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syik lôn, apabila dalam udeb nyoe, apabila dalam udeb nyoe ureuëng syik lôn, geutanyoe uroe nyoe mantong gohlom seide, sepemahaman, geutanyoe memegang tongkat estafetnya Rasulullah untuk melanjutkan, yaitu dakwah Rasulullah. Agama nyoe takembang, gohlom seide, gohlom sependapat. Ingat, geutanyoe singoh mandum akan membutuhkan uluran tangan, yaitu syafaat daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, watée taingat meunoe tanyoe akan bertemu dengan yaitu uroe akhirat. Ketika gohlom uroe akhirat diambang kiamat, ka diambang kiamat. Neupeugah lé Allah, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Ketika Allah menggoncangkan bumoe nyoe dengan goncangan yang sangat dahsyat, "Wa akhrajatil ardu asqalaha." Maka ubena nyang na di alam donya nyoe semuanya akan meledak, hancur dan puing, lagée puing-puing jibapo. Oh, lagée gapeuh deungon. Gunong-gunong hancur, bertabrakan semuanya, bumi meletup, langit runtuh, ie di laôt dan ie di gunong bertemu deungon, hancur peue-peue nyang na. Wa qalal insanu ma laha. Dan bak watée nyan manusia semuanya menggaung-gaungkan mereka, "Ma laha, ma laha." Ada apa ini? Pakon nyoe? Semua mereka dalam keadaan ketakutan yang Allah siapkan untuk menyaksikan, yaitu kiamat. Mudah-mudahan geutanyoe tidak ureuëng syik nyang meutuwah. Maka, ketika ka abéh hancô mandum, Allah Subhanahu wa Ta'ala neuhôi malaikat Izrail. "Izrail!" Trok malaikat Izrail, "Na lôn, ya Allah." "Izrail, uroe nyoe ka trok tanggoh. Ubena nyang udeb wajéb maté." "Göt, ya Allah." "Soe, ya Allah? Soe nyang mantong tinggai?" "Iblih dan para malaikat." "Tarék!" Watée neukheun lé Allah, "Tarék!" Iblih, Iblih deuh deungoe, deuh deungoe. "Tarék!" Deuh deungoe nyoe. Iplueng Iblih ureuëng syik lôn, bak ideungoe nyoe target Iblih, iplueng Iblih ho masyriq, mata uroe teubiet. Trok keudeh Iblih, apa, rencana ingin menyelamatkan diri, trok keudeh bak mata uroe teubiet, malaikat Izrail ka teudong. Kheun lé Iblih, "Ideh teuplueng nyoe ho deuh." Kheun lé malaikat Izrail, "Peue keuneuk plueng ah?" "Hai hana kuplueng keu, ma peubuet keunoe?" "Bunoe kah ideh ku. Tiba-tiba ka gadôh keu keuneuk plueng bak mata uroe teubiet. Nyoe peubuet keunoe? Keuneuk plueng ah?" "Hai hana kuplueng tu jih, meunoe hai kuci lé kan." Hai kadang-kadang lheueh keudroe ku. "Han lheueh! Uroe nyoe hana cerita lheueh, ka trok tanggoh bak Allah." Teungoh geukheun nyan lé itu malaikat Izrail, iplueng lom igeulanteue nyan. Keudeh bak mata uroe lôb itu, iplueng lom. Trok keudeh malaikat Izrail ka teudong. "Ho keuneuk plueng?" "Ho nyang tajak nai." "Uroe nyoe hana peue ka plueng lé, ka trok tanggoh. Nyang udeb mandum wajéb maté." Beurungkom lé malaikat Izrail. Maka ubena Iblih pun maté woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Neukheun lé Allah, "Izrail!" "Na lôn, ya Allah." "Soe nyang mantong tinggai?" "Kamoe para malaikat Droeneuh, ya Allah." "Tarék nyawa mereka!" Tarék mandum woe bak Allah. "Soe mantong tinggai, Izrail?" "Lôn, ya Allah." Dengan izin Allah, malaikat Izrail pun kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Cuba bayangkan, neubayang-bayangkan kisah nyoe ureuëng syik lôn. Tinggai sidroe Allah. Neupeugah lé Allah, "Ho gata-gata nyang tapeugah droe teuh raja, Gata yang diagung-agungkan, kalian raja, ke mana kalian pada hari ini? Ketahuilah, inilah raja yang sebenar raja. Sidroe peugah haba Allah. Lheueh nyan treb teungku meutuah ayah yang berbahagia, baru kembali Allah menciptakan malaikat Jibril, Mikail, Izrail dan Israfil, peuet droe malaikat. Diberikan tugas oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada malaikat Jibril, "Jibril, treun u bumoe, cari di mana tempat istirahat kekasihku Muhammad." "Göt, ya Allah." Memang meunan jih. Trok keunoe bumoe, neukalon lé malaikat Jibril, tanoh ka abéh sre mandum. Hana pageue, hana bangunan, hana bak kayèe teupeu, hana teupeu, sre mandum. Aturannya kan ada gundukan, tanda kuburan tu kan ada tanah gundukan, meunoe kan. Nyoe hana lé, sre mandum. Kheun malaikat Jibril, "Nyoe hana teupat lé nyoe, ka abéh sre mandum." Maka lakèe peutunjuk bak Allah, Allah pun memberikan petunjuk kepada malaikat Jibril. Malaikat Jibril neutok-tok tanoh nyoe. "Assalamualaikum bumoe. Pat teumpat yaitu geunaséh Allah Muhammad istirahat pat?" Diarahkan lé tanoh, jak malaikat Jibril, ka neuteupat teuntang nyan. Neumeutuot malaikat Jibril nyoe. Dengan izin Allah, teuhah tanoh. Teuhah tanoh ureuëng syiek lôn neuteubiet Nabi geutanyoe nyang mulia. Watèe neuteubiet, Nabi neuduek mi di ateueh ulèe kubu nyang bahasa geutanyoe. Lheueh neuteubiet meunan, neubuka serban beliau yang mulia, nyan na tanoh, debu kan, neupeugleh debu nyan, neupeugleh, neupeugleh, neupakèk lom. Barô neukalon watèe malaikat Jibril. Neutanyong lé Nabi, "Jibril, hari apa ini? Peue uroe nyoe?" "Assalamualaika ya Rasulullah. Uroe nyoe awal daripada hari kiamat." Nabi geutanyoe nyang mulia lagèe nyan jawaban malaikat Jibril uroe kiamat, sontak beliau, "Jibril, uroe nyoe phon kiamat?" "Nyoe ya Muhammad." "Jibril, jika hari ini benar hari kiamat, lalu ke mana umatku?" Umat laju tanyong neu. Ka hana watèe neubangkét peurtama, neuteubiet Nabi geutanyoe, hana neutanyong Fatimah, hana teutamong Aisyah, Khadijah dan lain sebagainya, sahabat beliau, tidak. Tetapi langsung terarah ingatan beliau, "Ke mana umatku?" Jibril jawab, "Ho taba umat lôn, Jibril? Meunyoe nyoe uroe kiamat, umat lôn ho, apakah mereka telah engkau campakkan dalam neraka?" Jibril jawab. Dipeugah lé Jibril, malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, manusia pertama yang Allah bangkitkan adalah engkau. Yang lain belum." Baru teunang Nabi geutanyoe, meutuah ayah yang berbahagia. Barulah dibangkitkan semua manusia. Dalam dibangkit nyan mi, mandum teudong-teudong geutanyoe. Mandum tangah watèe. Neupeugah lé Rasulullah satu ketika bak Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha bahwa nanti kita akan dikumpulkan di blang padang mahsyar itu dalam keadaan telanjang. Kheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, berarti tanyoe singoh geupeudong mandum di blang padang mahsyar dalam keadaan telanjang. Nyoe maham bahaya, ya Rasulullah." Maksud jih meunoe. Tapeu-Aceh. Maksud jih meunoe, "Ya Rasulullah, meuseu ureuëng teulanjang. Nyan teuh geupeudong tanyoe ramé-ramé, meuseu hana meungieng-ngieng teuh gob teuh nyan. Hana tateumé eu," neupeugah lé Rasulullah. Karena peugateun-peugateun eu teuh gob nyan i donya nyoe. I donya. I donya meuri ureuëng mupu tapeugah nyoe. Cit nyan memang peugateun donya. Bèk tapeutaban teuh, oh, di akhirat pun teuh lagèe nyan tangieng teuh gob, gob malèe. Oh, malèe man tangieng teuh gob, gob ingieng teuh tanyoe kon dia. Maka neupeugah lé Rasulullah, sehingga walaupun dalam keadaan telanjang kita semua tidak sempat memikirkan hal-hal dunia yang berkaitan dengan dunia, hana teumé pike. Bèk ilèe teuneuk eu ateueh tuboh gob. Mandum ulèe geutanyoe mandum jangak watèe mengharapkan perlindungan pertolongan Allah Subhanahu wa Taala. Karena geupeudong geutanyoe di blang padang mahsyar, nyan mandum teungku tergantung amal-amal geutanyoe nyang keumeunan tateurimong nikmat. Demikian yang tidak punya amal banyak kembali dengan keadaan dosa, maka dalam keadaan azab di blang padang mahsyar. Nauzubillah. Lôn tanyong bak droen. Na pernah deungoe geupeugah lé gurèe-gurèe geutanyoe, yaitu singoh di blang padang mahsyar, mata uroe sijeungkai ulèe. Na pernah deungoe? Itanyong lé ureuëng nyang tanyong bak lôn, Teungku, peue beutôi singoh mata uroe sijingkai ulée? Lôn peugah tergantung amal. Meusé lagée abu-abu geutanyoe para alim ulama, yaitu aulia-aulia Allah, nyan cit na pos maséng-maséng. Memang pos lindungan Allah, dilindungi. Meunyoe ureuëng hana göt akai, brok akai, nyan ka mulai deuh mata uroe. Brok lom, deuh lom. Brok lom, deuh lom. Brok that-that, lam ulée mata uroe. Na ureuëng nyang iteubiet reuôh bék-bék giték bak dong di blang padang mahsyar nyan. Na ureuëng nyang ngop mata gaki, na ureuëng éh teuôt, na ureuëng nyang tenggelam dengan keringat, hai tatheun. Makanya bagaimana kondisi kita di dunia nyoe, nyoe di blang padang mahsyar, sigohlom tateumé taubat nyang keu nyan neurasakan di blang padang mahsyar, nauzubillah. Maka bak watée nyan nyoe, ureuëng mandum preh keuadilan Allah. Karena geupeudong lé Allah hana meujan watée, hana meuteuntée pajan masa. Teutap dong preh. Na ureuëng lam kawan. Ureuëng nyan memang i donya kon memang raja mupép-pép. Maka jih tanyoe meunyoe pép-pép inoe i donya, tatakot-takot, takot terbawa kepada akhirat. Yo tu. Nyai tanyoe nyang pép-pép i donya, ai bèk lé tanyoe bak droeneuh. Na pernah neuteumé ureuëng pép-pép? Lôn bi contoh, lôn bi contoh. Karena watée tajak cok breueh raskin nyan bak kantô camat, na teuingat, eh? Tanyoe ka yue antri, ya. Antri, Pak, antri, Pak, antri, Pak. Antri tanyoe. Nyoe ureuëng pép-pép peue peugah. Keukup glak kuyue antri-antri keu nyoe. Ipike galak teuh that antri-antri lagée nyoe. Ipike tanyoe ureuëng deuk. Meunyoe kon deuk, ubuk keunan. Nyan meunyoe hana neuubah akai nyan, Teungku, sampai u akhirat pép-pép. Ureuëng mandum teungoh teumakot, "Ya Allah, berikanlah perlindungan-Mu, ya Allah, berikanlah pertolongan-Mu, ya Allah, neugaséh keu kamoe." Apa nyang mupép-pép bak breueh di donya, inan hai geupreh nyan. Pép-pép trok. Keu ku that jra ku nyoe lagée nyoe jak peudong that deb-deb that. Pane na dong lagée nyoe, nyoe peudong ka hana peudong nyoe. Teuh tadong ideh di donya dan pép-pép dua go meurumpok breueh-breueh raseuki ni, nyoe peue breueh, eh? Nyoe that teuk tanyoe masak lagée breueh itu lem dauro nyoe. Teuh hai kudong, hai kudong, lagée hai kudong. Na ureuëng nyang saboh gampông nyan inan di akhirat, geukheun lé nyan, "Hai bangai hai." Peue ilée ka? Kon kupeugah hai kudong keu deb-deb that. Keu lé ureuëng nyan meunyoe hai neudong neuduek. Nyang keu duek nyang kujeuet sabab hana geuyue duek. Meunyoe hana geuyue duek, berarti dong, ka keu kadong. Ka keu dong pih hai kudong. Ka jak lam pageue lé lé. Gara-gara kah inoe gabuek gob-gob. I donya kah mupép-pép, trok u akhirat mupép-pép. Kau memang hai kudong. Hai kudong bèk kadong, ka jak ju keudeh beudôh keu bèk inoe. Tanyong lé ureuëng nyan, na teuh, na deuh neu-eu pakeuchik droeneuh. Kheun lé ureuëng gampông nyan, "Mang kupeue pakeuchik?" Gobnyan i gampông tanyoe ka reman gobnyan. Anteuk tapeugah bak gobnyan, gobnyan jih geupeugah Pak Camat, Pak Camat geupeugah Pak Bupati, Pak Bupati geupeugah Pak Gubernur anteuk. "Mang kupeue Pak Gubernur?" "Hai Pak Gubernur anteuk geupeugah anteuk bak Allah, bahwa nyan gubernur inoe jameun, neuringankan anteuk bak nyoe." Kheun lé ureuëng gampông gobnyan, "Ikah kupike puléh lé maté, rupanya tamah parah." Meunyoe peureulée ngon pakeuchik, nyan urosan kah. Lôn nyang na ku-eu bunoe, teuh kutamong keunoe, teuh kutamong keunoe, ku-eu pakeuchik di bak sagoe jih, ideh, ideh, ideh. Ubena keuchik, ideh mandum kupeusapat. Jih memang nyan ku, camat sabe camat, keuchik sabe keuchik, pala duson, tuha peue sabe tuha. Nyang keuchik hinoe hana peue teuh, hinoe neupeugah aju barang kapeue, neubli-bli aju ureuëng, nyan ideh teungoh keuneuk. Mandum geutanyoe, mandum. Maka jih jak lôn muda nyoe, nyang meurumpok ngon pakeuchik. Bai u ipat pakeuchik droe ku. Banyak deungoe geupeugah-peugah, tapi keuchik keunan deungoe musyawarah, ha? "Assalamualaikum, Pak Keuchik." Geukheun lé Pak Keuchik, "Hai. Keuchik nyan ideh donya. Hinoe bèk kapeugah-peugah keuchik. Mangkanya i donya droeneuh kon keuchik, kupeugah kubi peugah-peugah nyan." Na kateupui ka nyoe awak kamoe peureuté keuchik-keuchik nyoe nyang pat ka geupeusapat lé Allah, nyoe siateuk keuneuk tanyong lé Allah. Watée droeneuh keuchik jameun na itamong, yaitu, bantuan, peue kheun koperasi merah putih nyan, nyan watée nyoe kuteupeu seuôt. Maka jih meunyoe eunteuk hana teupeu seuôt, jinoe ju bèk neutuwong. Jinoe ju bèk neutuwong. Ban eunteuk hana teupeu seuôt, hana teupeu jaweueb keu Allah nyan. Kheun lé aneuk muda nyan. Kon lôn tanyong meunoe ka. Ilôn nyoe hai kudong treb-treb that inoe. Ka hai kadang nyoe, sayang, sapat kem nyoe kan ku éh-éh inoe keudroe ku. Mandum saban tanyoe geuyue dong. Ka droeneuh kan jeuet neupeugah Bapak Camat, atasan droeneuh kan camat. Geukheun lé Pak Keuchik, "Hai, camat. Aci ka eu nyang ngop jih nyoe camat, eh, cek eu." Memang lagèe nyan, Teungku. Uroe nyoe jeuet tagrôp, grôp uju. Semua bisa ditutupi dengan pangkat, apalagi kita punya uang. Tapi ingatlah, kita punya akhirat yang nanti semuanya dimintakan pertanggungjawaban. Kira-kira Teungku meutuah, taselesaikan di hadapan Allah atau tidak? Maka kita evaluasi, kita buat perubahan sekarang. Bèk trok bak akhirat tu, "Oke, teulah ku jameun." Peue teulah jameun, uroe nyoe ulo-ulo. Budoh aneuk muda nyoe hana tuho jak, pép-pép lom. Kheun lé ureueng nyoe, "Hai, jameun teuh beuet na geupeugah lé Teungku singoh lagèe bak-bak Nabi teuh lakèe bantu jeuet. Man ka jeuet jak ka? Peue ya teuh?" "Keu bak Nabi ka jeuet jak. Keu nyang keu, nyang ya tanyoe peue? Meuseu tajak bak Nabi Adam, nyan nèk tanyoe nyang. Idéh teuingat keu nèk, ureueng nyan meutameulempo tan." Oh, Nabi Adam nyan nèk tanyoe, tajak ya, pat? Nyang keuneuk seutôt-seutôt keudroe teuh. Dot lah pos Nabi Adam. Maaf. Maaf, adik-adik lôn, ureueng chik lôn mandum maaf. Leubeh kureueng pos para nabi, ya. Jadi, Nabi Allah Adam, mudah-mudahan tidak mengurangi kesopanan kita terhadap Nabi Allah Adam alaihissalam, kan. Meunoe Nabi Adam ni, leubeh kureueng, ya. Ni meunoe. Teungoh geureunungkan, teungoh geupike apa yang mesti dijawab nantinya ketika Allah neutanyong persoalan-persoalan, han teupeue itu para nabi. Trok deh. "Assalamualaikum, Nèk Adam." "Nèk, assalamualaikum." Beudôh Nabi Adam. "Waalaikumsalam." "Soe?" "Kamoe, Nèk, dari Aceh." Memang meunan, Ayah. Memang meunan maksud lôn meunoe nyang peureulèe lôn keumeuk peugah. Kenapa ke mana-mana bawa Aceh? Karena identitas Aceh hanjeuet gadoh. Man Teungku, meunyoe tapeugah Aceh bak Nabi Adam, geuteupeue, geuteupeue. Geuteupeue. Lôn tanyong. Pajan na Aceh nyoe? Nyang jeuet jaweueb 100 ribèe. Pajan na Aceh? 1900. Kira-kira kalau memang na pemimpin bak masa nyan, soe pemimpin jih? Ha? Uh, kutudu droeneuh. Dalam satu ceramah, pernah lôn sampaikan bahwa ketika tidak ada uluran tangan rakyat Aceh, maka Negara Kesatuan Republik Indonesia itu tidak ada. Hana. Maka ada seseorang mengkritik. Telepon lôn, itanyong, "Bukankah Aceh itu bagian dari Indonesia, ya?" Lôn peugah ilôn, "Tahun berapa?" Sebelum Indonesia itu menjadi satu negara, jauh-jauh hari Aceh itu sudah menjadi satu negara. Pajan masa? Lôn peugah ilôn masa Nabi Allah Nuh alaihissalam. Kana Aceh. Maka jih hayeue Aceh nyoe, droeneuh pun ngieng-ngieng tulông, hayeue. Bahkan ada riwayat sahih, ya, dan bisa dipertanggungjawabkan bahwa tugas Nabi Allah Nuh, apa yang diperintahkan Allah? Peugöt peurahô. Nabi Allah Nuh. Nyang keu nyan peurahô kapai jih cit hai. Maksud jih peurahô nyan cék. Kapai rayeuk. Nyan meunurot droen bang kupeugah kapai, idéh pike kapai pho, ka salah lom. Boka, boka, mandum beutôi, mandum beutôi. Kapai rayeuk. Dalam riwayat tersebut, bahwa kayèe nyan, kayèe untuk peugöt peurahô nyan, atra bansa Aceh, atra tanoh Aceh, di Aceh timoh bak kayèe paleng raya nyan. Tapi meuta peugah sejarah nyan jiôh ndak teungku. Itu kan diperintahkan kepada dalam kitab apa ya, Kasyful Ghaibiyah. Nah, inan na meuteumé bahwa ada sesosok manusia raksasa yang bernama Aus bin Anu yang nanti bekerja membantu Nabi Allah Nuh untuk cok bak kayèe raya nyan, nanti diberi upah. Itu kan asal nanti dari mana Jud Majud. Tapi bèk tapeuarah keunan teungku. Ya, yang inan asai masa Nabi Allah Nuh alaihissalam. Maka kaitannya dengan Aceh bahwa kayèe nyang peugöt bahtera nyan, bahtera nyan itu berasal dari Aceh. Inan teungku. Jadi, Aceh nyoe jameun tanoh gunong-gunong manyang Aceh nyoe. Allah perintahkan kepada siapa? Abil Abbas Balian bin Malkan, yaitu Nabi Allah Khidir. Neuyue puga Aceh nyoe. Nyang bunoe, maaf cakap ya. Lagée tanyoe peugét neuduek lam blang ya, digaru lé Nabi Allah Khidir nyoe, neupeusari bumoe nyoe. Maka adalah satu ketentuan, jeuet tapeugah lagée nyan, mudah-mudahan bék salah tanyoe ngon Allah. Na aju idéh masa Nabi Allah Nuh, bahwa Aceh nyoe dipersiapkan Allah nantinya sebagai saboh nanggroe yang meudalat deungon huköm Allah yang nantinya mendapat gelar Serambi Mekah Aceh. Jameun, jameun, jameun that. Watée di Makkah nyang gohlom ramé pengunjung, ureuëng jak-jak haji nyan jak, yaitu jak peubuet rukun haji, hana ramé lom teungku. Nyan gelar Serambi Makkah. Kon ulama Aceh jak boh teungku. Kon. Ulama geutanyoe kon nyan visi misi. Kon jak boh-boh nan puléh, nan puléh. Visi misi yaitu menjaga akidah aneuk-aneuk Aceh. Tapi soe cit boh teungku Serambi Mekah? Semenanjung Melayu teungku. Ureuëng Melayu dicap Aceh nyoe Serambi Mekah. Kenapa? Karena bak watée nyan, ketika ureuëng geuneuk jak u Tanoh Suci, meurunoe manasik haji se-Asia Tenggara hana teumpat meurunoe teungku, kecuali di Aceh. Jak teukeunong u Aceh nyang meurunoe manasik haji lé. Keuneuk jak u Tanoh Suci melalui Aceh. Lagée rumoh Aceh. Na Seuramoe, teuneuk ék u rumoh Aceh, rot Seuramoe, barô leupah u rumoh Aceh. Teuneuk jak u Tanoh Suci, rot Seuramoe ilée, barô keudeh u Makkah. Maka nyoe digelar sebagai Serambi Makkah. Maka tanyoe bék yo teuh tapeugah droe jati diri bansa Aceh. Bék yo. Hinoe kon, idéh kon. Hinoe pih meunan, idéh pih meunan di akhirat. Maka peugah ureuëng syik lôn, na teuingat neuh masa darurat. Bék teugang, bék teugang, biasa. Masa darurat pun ada nyang manimiet nyoe cit meunai gohlom. Bak ureuëng droeneuh meudonoe nyang ka riek-riek bacut. Watée masa darurat jameun na teuingat droeneuh. Nyoe taneuk peugah keumuliaan Aceh bék. Taneuk peugah keumuliaan Aceh bék. Itamong teuntara kan menyisir perkampungan, apalagi ada informasi ini ada GAM yang ini, nyang ka isisir meuduma. Lengkap barét tamong ngon barét itamong ya, ikupung kampung. So, jadi namanya kegiatan sudah menjadi satu kegiatan di Aceh kan. Watée seupôt, watée keuneuk mughrib, peutamong iték, peutamong manok lam geurupoh, nyan teuka adat deungoe nyan. Nyan buet-buet ureuëng tuha-tuha. Jadi na saboh rumoh. Bayan dengan cuco dua, geucuco nyan teubeut. Ubeut cuco. Asai ka mughrib, tapeutamong iték. Igok ibang idéh, nyang iték nyoe. Teungoh geuparoh-paroh iték, geuparoh-paroh, paroh ngon cuco nyan. Tiba-tiba lewat teuntara dak keu rumoh nyan. Kita kan trauma, teuka teuntara. Ya, lagée watée ipeudong ureuëng. Dang, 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 dang. Semuanya berdiri. Ini jangan-jangan GAM semua ini. Karena lagée nyan ya. Itanyoe watée ipeudong kon. Kadang ju, kadang ju. Nyang mulai item mampa lé teuntara nyan, bak phon jih itampa lé, puak mitampa kan. GAM kamu ya? Eh, bukan, Pak, puak mitampa. Itanyoe nyang bak keuneulheueh nyoe. Ya Allah, kiban kudong kèe, kiban kudong. Jih meunan idong kèe, pih meunoe berarti saban, saban, saban ipoh, berarti kèe meunoe kudong. Rupanya ban meunoe nyang keu meunoe nyoe itu puak mipeuduek tiga, cok. Salah tingkah. Maka saya kata, teuntara tamong tu kayo tu, tu, ya, tu, tangi tu nyang tetapi. Mami nyan ngon cuco geuh hana jadi geupeuleueb iték, geungieng ateueh teuntara teudong nyan. Teuntara nyan hana meupeureumeun pih nèk nyoe, nèk nyoe yo keudroe geuh nyan. Karena nèk nyoe ka tahe keu teuntara. Iték-iték ngieng ateueh mami nyan. Kheun lé cuco, kheun lé cuco. Mami, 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 mami. Bèk tahe, gara-gara droen tahe, iték-iték kamoe mang. Mami. Kheun lé nèk nyoe. Bèk kapeugah haba teuntara, teuntara. Hai mami, teuntara ijak keu droeneuh pih droeneuh hana meupeue lé kah. Nyoe hana meupeue ka pike kah mayang nyan, nyoe icok hana woe, hana woe. Ka lewat teuntara. Kheun lé cuco, "Mami, neupeutamong iték lé, ka bunoe ka tahe." Karena gobnyan trauma ngon teuntara teungku, mubah bahasa biôh. Masuk. Masuk, masuk. Iték hireuen ni, sabe-sabe iték peugah, lawak galak intat goe cara peutamong tanyoe-tanyoe. Ikheun lé aneuk miet, aneuk-aneuk iték nan goe. Peucang ka jeuet kawan Indonesia nèk nyoe. Hana jitu'oh, iték hana jitu'oh bahasa tu, hana jitu'oh. Ikheun lé cucok. Hai mami, keupeue ngon bahasa nyan, ngon bahasa droe laju mulia that bansa Aceh. Ah, iték, lôb, mandum itamong. Nyan eu bahasa, lhèe boh huruf sagai, LOP, lôb, mandum itamong. Nyan mulia, maka jih lôn peugah droeneuh bèk jih neuh, bèk peukheun pesimis lah kita katakan orang Aceh. Bahasa Aceh bahasa mulia. Trok bak iték ituhu nunggu. Makanya, buka, buka, kubuka keunan lom. Peugah lé Nabi Allah Adam alaihissalam. Oh, dari Aceh, pat tinggai? Aceh Besar, toe ngon dayah Ulèe Titi nan. Oh, ngon dayah Ulèe Titi toe? Berarti na kaya beuh inan? Nyang keuh hana. Hei, tanyoe meugah, pat tinggai Ulèe Titi. Karena meunan meuagong-agongkan Ulèe Titi. Ya beuh nyang hana rhot nyang keuh nyan. Jeuet taagongkan, kita menjaga kan tidak semua harus, oh, meumandum mondok. Ada sebagiannya menjadi pengamanan di luar, oke, jeuet nyan untuk jaga keamanan. Kadang-kadang ini memang ureueng hanjeuet teupèh ngon kitab. Maka bèk tamah kitab. Keu ureueng-ureueng, oh, kitab tameungon, bèk jeuet keu musoh, kan, kan? Kheun lé Nabi Allah Adam alaihissalam. Kan empat kalon tupat, meunyoe Aceh, toe dayah Ulèe Titi kalon tupat. Jadi peue na hai jak keunoe? Meunoe nèk. Nyoe kon cucoe droe. Nyoe cucoe lôn, cucoe lôn. Nèk lôn lakèe bantu. Bantuan peue? Bantuan pemerintah, maksud jih PKH atau BLT meunan? Kon, nèk, kon. Kamoe geuadèe lé Allah, kok trép, kok trép geuadèe lé Allah. Teuma? Hai lôn lakèe bantu bak droeneuh, maksud jih neupeugah lah bak Allah, droeneuh kan hebat. Droeneuh manusia pertama, Allah jadikan langsung tanpa perantaraan lewat ibu dan ayah. Hebat lah droeneuh peugah. Peugah Nabi Adam, "Hai, cucoe, im, kaseb, kaseb. Meunoe mantong kupeugah bak kau kan. Kayue lôn untuk keuneuk peugah bak Allah, ya Allah, langsung ya Allah hisab mereka. Bèk lé dong, beuna keuteuntuan laju. Akhir daripada dong nyan peue? Hisab, mizan dan lain sebagainya atau titi siratal mustaqim. Nyoe meunan peureulèe? Nyoe nèk. Ka jeuet. Kutanyong bak droe keuh. Lôn jameun punya soal. Lôn jameun punya soal. Ketika Allah melarang saya untuk tidak menyentuh buah kuldi, tetapi saya sempat memakannya. Ketika uroe nyoe Allah geulakèe keadilan, geuneuk tanyong bak lôn soe yue pajoh, peue atra kujaweueb. Na jawaban bak kah? Hana nèk. Meunyoe hana, beudôh beurangkat. Kajak keunoe kajak tulông kah? Lôn hana soe tulông. Woe, uroe nyoe nafsi-nafsi, kah pike keudroe, lôn kupike keudroe. Nèk, memang lagèe nyan. Nèk, ya woe. Beurangkat uroe nyoe, neuk jak keu meunoe, mahot neuk jak lom nyoe. Tanyong lah, tanyong bak nèk lé. Nyoe nyang hanjeuet bantu, kadang na ureueng laén geubri rekomendasi nanti kan bisa dibantu dengan orang lain. Oh, meunan. Bisa teuk. Nèk, bèk lé keunoe. Kon nèk, meusti hana peugah bak droe lôn tanyong jinoe ho lôn jak. Kajak bak Nabi Allah Ibrahim lé. Nabi Allah Ibrahim nyan cukup carông nyan. Jitiek lé pasukan Namrud di dalam apui, han tutong, yaitu dengan izin Allah. Nyan jih manusia hayeue dan Khalilullah, kekasihnya Allah. Jak bak Ibrahim jak peugah. Göt nèk, assalamualaikum. Waalaikumsalam, jak aju keudeh. Trok keudeh bak Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Juga demikian. Singkat-singkat mantong tapeugah mi, neutanyong lé Nabi Allah Ibrahim, "Peue na cucoe? Kamoe meulakèe bantu bak droeneuh, ya, kamoe hanjeuet meubantu bak gata neuh. Sabab kamoe juga semua punya soal di hadapan Allah. Lôn lakèe meu'ah, ya. Manék ho kamoe jeuet lakèe bantu." Kajak keudeh bak Nabi Allah Musa alaihissalam. Musa adalah kalimullah. Beliau hebat, dia bisa berkalam dengan Allah. Jak keudeh meutuah lakèe bantu. Beudôh lom geutanyoe jak lakèe bantu. Coba bayangkan. Hana ureueng bantu, melainkan amal hinoe keuh hinoe takejar amal nyoe. Trok bak Nabi Allah Musa alaihissalam, trok keudeh neutanyong lé Nabi Musa. Lakèe bantu, mak. Nyoe kajak aju bèk trép keudeh bak Nabi Allah Isa alaihissalam. Nyan hebat. Hebat, geubri mukjizat lé Allah, jeuet peuudép ureueng maté. Hayeue that. Keudeh bak Isa tajak, tajak. Tajak lom dari hinan meurumpok dengan Nabi Allah Isa alaihissalam. Trok keudeh peue neupeugah lé Nabi Isa, "Hai cucoe meutuwah, nyoe tadeungoe cucoe beuh. 124 ribèe para nabi, 313 yaitu para rasul, bèk kajak. Bèk. Semuanya akan menjawab dengan jawaban yang sama. Kami para nabi hari ini memikirkan nasib kami sendiri. Meunan cit gata, hai cucoe meutuwah, tapike keudroe teuh. Tapi bagaimana keadaan kami? Pat kami mengadu, ho kamoe jak nyoe?" Neupeugah lé Nabi Allah Isa alaihissalam, "Kalaupun kalian punya hubungan masa di alam dunia, Masih ada rasa cinta kalian yang begitu mendalam kepada kekasih Allah yang merupakan khataman nabiyyin, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka datanglah kepada beliau. Oh, bak Nabi Muhammad. Phon lewat nyoe lam kawan. Idroe ku meunyoe bak Nabi Muhammad, kujeuet jak, kujeuet, kujeuet. Keu lewat nyoe, meupeukon beuda mangga, putra nakam seulaweuet keu Nabi masa lam donya. Hai, watée maulid di dayah Ulée Titi, nyang peugét tenda soe ka pike ka soe nyang. Nyan tenda nyang peugét lôn hana kuwoe-woe, seumbahyang Maghrib tinggai, seumbahyang Luho tinggai, keu bak peugét tenda, na ka teupeue kah? Rencana dia nak peugah aja nunggu nyoe kamu priek aja keurong hana dengar di nyoe. Oh, na roh ka peugét tenda nyan. Neuroh! Lôn sengaja yaitu kupeusibok roh untuk menyemarakkan yaitu, peukheun, maulid tasambot kelahiran Nabi Muhammad roh lôn. Maka lôn punya hubungan, jasa kecintaan kepada Nabi Muhammad. Oh, mangat that ka. Mai kah? Hai roh guna si jameun meunoe. Watée kusambot kan dakwah malam nyan kan kuputéh watée malam nyan na tinggai ka bak kah. Keu meunyoe hai tinggai, ma putra ka sambot ka, droe ku na kuapuru ureuëng droe kuadong-dong sampai ngayah muka jih. Udah ngiroe ku inam sijeuet teuh putôh beudeuh droe ku lah inan. Nyang kah inan, oh, pokok jih droe ku seunang até, seunang até droe ku watée tapeugah, yaitu Maulid Nabi di dayah jih, roh lôn ikut kebersamaan. Kana dua. Sidroe teuk, lôn watée, oh, gawa-gawa lam langong nyan, oh, pokok jih na lah kuat pinah-pinah kayée nan. Oh, roh, roh pih. Keu awak nyoe. Nyang roh-roh, nyang na berbuat kepada Nabi Muhammad masa lam donya, jak tajak meurumpok ngon Nabi Muhammad. Seumangat that, seumangat that jak mandum. Jak meurumpok ngon Nabi Muhammad. Tapi hana mandum, na mulai peuet droe nyang teudong ideh. Hai jeuet jak. Tanyong lé awak nyoe. Ah, han ka jak droe keuh, han ka jak bak Nabi Muhammad. Ikei han ku jeuet jak bak Nabi Muhammad. Pakon? Jameun nyang peugah bid'ah khauri mulod nyang keu kèe jameun. Ya. Ya, hana peureulèe keu Nabi. Hana peureulèe keu Nabi, ka boco saboh. Ideh teungoh boco. Oh, berarti kah nyang peugah-peugah bid'ah. Kau mek lé ka peukaru. Peue mek lé peukaru? Nyang ureueng nyoe cok boh, cok, hana soe tulông keuh. Ya, ka eu kamoe meujak. Mai kah kiban, kah ka jak. Idroe ku kah kujak sebenarnya keuh. Awak nyoe watèe meuseulaweuet raya-raya hidayah keunan nyang rhot talomik nyang keudroe watèe nyan. Ka dua. Ka dua. Nyan teutap hai jeuet teungku. Ureueng nyang benci kepada Nabi, ureueng nyang meuseulaweuet, ureueng nyang mengagungkan Nabi, ureueng baca barzanji, ada orang yang tidak senang dengan bacaan tersebut, sehingga hai jeuet meurumpok ngon Nabi. Beudôh ureueng nyoe teungku jak meurumpok deungon Nabi nyang mulia. Hinan keuh Allah memberikan izin, maka masuklah Nabi teungku antara syurga dan neraka lewat Nabi dengan pancaran kenabian yang luar biasa. Nabi geusujud, neusujud Nabi deungon keumuliaan ureueng cit lôn geukalon umat kabeh madé. Neupeugah lé Allah, "Muhammad, angkat kepalamu Muhammad." Uroe nyoe talakée Muhammad, peue nyang yaitu nyang pantas talakée, talakée. Uroe nyoe akan lôn bi kuasa bak gata untuk tasyafaati umat-umat gata. Neuangkat, neumeudoa Nabi geutanyoe, ureueng syik lôn, nyan keuh barô na proses amal, barô na yaitu, mizan ataupun, semualah akan diproses dari satu proses sampai nantinya, naik, titi siratal mustaqim, ketentuan pada akhirnya syurga dan neraka. Baik lé. Na pernah neudeungoe syair, "Seutia that-that Nabi Muhammad, neujacok umat dalam nuraka, apui tutong hana geuingat." Umat neumita apui tutong hana geuingat Nabi kan? Nyoe meunan syair. Sedikit perlu kita luruskan. Karena ada na haba-haba yang memang sedikit mengecewakan tanyoe nyang deungoe. Seutia that Nabi Muhammad geujacok umat lam neuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad, umat geumita. Berarti singoh tanyoe lam neuraka, apui-apui tutong Nabi hana geuingat, umat teutap geujacok lam neuraka. Berarti hinoe lam donya peubuet ju puang galak, sabab lam neuraka singoh geujacok Nabi. Na tam deungoe apa ya? Nyan mumang ateueh baréh mumang. Teuma Teungku, ék nyoe ma Nabi Muhammad geucok umat? Cit nyoe. Ma mangat dah Teungku, lé dah peubuet desya teungoh geucok Nabi. Neupike Allah soe lé? Meunyoe teukeudi yaitu han troh keunan Teungku, Allah Maha Bijaksana. Dét na desya nyang ka lheueh takeureuja, tanyoe tamong lam nuraka Teungku, geutot. dari dosa yang kita kerjakan kan. Geutot. Nyan watée teungoh geutot nyan, Nabi Muhammad teutap neulewat teungku antara syurga dan neuraka ya. Tanyoe lam neuraka, nauzubillah ya. Contoh, tanyoe lam neuraka. Watée neulewat Nabi Muhammad, semua orang kan memanggil beliau. "Ya Rasulullah, Muhammad, neubantu kamoe." Peue deungoe Nabi, carông that Allah. Neuhijab lé Allah antara suara penghuni neraka dengan geulinyueng mulia Nabi, neuhijab lé Allah. Nabi Muhammad neujak keudroe. Meuta-ôk di tanyoe inan geulheueh lé malaikat geupeugah, "Peue trai kah, hei Muhammad, inan duek." Han trok suara nyoe, pajan cit trok, pajan neujak cok umat lam neraka. Itulah keadilan Allah luar biasa. Ketika dosa yang kita kerjakan semuanya sudah runtuh dimakan neraka, siksanya ka seb, ka habéh. Neubeuet hijab nyoe lé Allah. "Ya Rasulullah," deuh jun deungoe lé Nabi. "Oh, mantong na umat lôn." Neujak Nabi. Neujak cok umat. Beutôi, beutôi. Maken toe Nabi Muhammad, maken toe Nabi Muhammad. Nyoe hinoe mi, nyoe hinoe. Na neutu'oh beulangong, beulangong crông kot nyang cék, ya? Beulangong tagun kot sie uroe nyoe, beulangong meulasah nyan, turi. Ka raya jih nyan. Tanyoe lam nuraka, lam nuraka cit. Kafé Yahudi nyan lam nuraka cit, cuma beda teumpat. Itanyoe lam beulangong crông kot geubrôk. Kafé Yahudi lam beulangong meulasah nyan inoe. Ka, itanyoe inoe. Selesai penyiksaan, Nabi Muhammad, ya Allah, neuhampiri umat dalam neraka. Teutap neujak cok. Seumaken toe, seumaken toe, Nabi, seumaken toe. Apui nyang teungoh jitot tanyoe, karena sudah selesai masa penyiksaan kan, ka selesai. Apui ikalon Nabi Muhammad nyoe, malée, malée apui, isurot apui. Nyoe ka seb tugaih nyoe, ka seb, ikheun lé apui. Maho tajak keunoe jilée tangeue. Meububuet keunoe, nyang paih nyoe le eungkong-eungkong lam beulangong meulasah nyoe jeuet. Apui isurot, isurot, apui itamong lam beulangong meulasah. Tanyoe ngon alé trok Nabi geutanyoe. Kheun lé Yahudi lam beulangong inoe tika teungoh geulawok-lawok lé malaikat, geulawok-lawok. Neusaksikan oleh Allah kepada Yahudi lam neraka, "Ka kalon keumuliaan geunaséh lôn Muhammad nyang kalian dustakan masa di dalam dunia, ka kalon. Uroe nyoe hana teumpat ka lakée peurtolongan. Kalian mendustakan kekasihku. Uroe nyoe hana ureuëng nyang hana peureulée ngon geunaséh lôn," neupeugah lé Allah. Ikalon lé Yahudi ka. Ikheun sabe ngon, "Hai, apui keujak treuk geutanyoe mandum nyoe ka? Apui keujak keunoe mandum." Hôi teuk geutanyoe-geutanyoe nyang ka neuneuk cok lé Nabi. "Hai, bék lé, bék lé taék, bék lé taék. Soe lé peumuda nyan?" Tanyoe nyang ka neuneuk sambot ngon jaroe Rasulullah. "Nyoe kheueh nyoe Muhammad nyang kami agung-agungkan, nyang sabe kamoe peringati hari kelahirannya, nyang masa lam donya kalian dustakan bahwa dia bukan seorang nabi. Inilah pemuda yang mulia tersebut, yang hari ini tiada orang yang tidak membutuhkan bantuannya." Nyoe uroe nyoe, ikheun lé Yahudi nyang dalam beulangong meulasah nyan. Ideungoe, "Ih, Muhammad yang dulu kita dustakan itu Muhammad." Mandum sorak lakée bantuan bak Nabi, "Muhammad, pada hari ini Muhammad kami percaya atas kenabianmu. Engkaulah rasul utusan Tuhanmu." Geukheun lé malaikat peugah-peugah, "Nèk keuh inoe." Hinoe rasul, donya jameun klo, teuka kupingak-pingak klo. Cok saboh-saboh lé Nabi Muhammad ureuëng silôn neupeuteungoh. Demikianlah bantuan daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika ureuëng silôn mantong na geutanyoe-geutanyoe dalam neuraka nyang mantong na iman walau sebiji sawi sekalipun, Allah kembali neupeurintahkan, neupeurintahkan tanyoe nyang mantong treb siksaan. Laén neucok lé Nabi neupeutamong lam syeuruga, aju alim ulama mandum ka na lam syeuruga. Mulai Allah perintahkan kepada Malik Zabaniyah, "Malik, tamong lam neuraka." Geukira lé Malik Zabaniyah, "Beureukan droe kupeurintah geuyue tiek-tiek awak nyoe. Nyoe ka keunong lôn tamong." "Ya Allah, bukankah aku Engkau tugaskan untuk tiek-tiek awak nyoe?" "Beutôi! Jinoe giliran gata tamong." Neutamong malaikat Malik Zabaniyah, neuyue kutip oleh Allah, yaitu manusia-manusia yang senantiasa mempertahankan keimanan sampai geuwoe bak Allah, walau dalam keadaan dahsyat, tapi iman mereka selamat, walau sebiji sawi. Neukot lé malaikat ureuëng syik lôn. Kot mandum umat Muhammad yang masih ada sisa iman mereka walau sekecil apapun, selamatkan, angkat mereka. Karena khalidina fiha atau hum fiha khalidun itu bukan bagi mereka yang selamat akan iman, akan tetapi mereka yang selalu mendustakan dan kafir terhadap ayat-ayat Kami, neupeugah lé Allah. Neucok teuk, yaitu sidroe-droe. Tanyoe kok seunang. Watée neukot lé malaikat neupeuék u ateueh, seunang that nyoe. Teupeugah awaknyoe, "Tengok ka geupeuék, ka geupeuék nyoe, ka abéh. Ka abéh, ka abéh masa nyoe." Man ho keuneuk ba, sang geutamong lam syeuruga nyoe, tamong lam syeuruga nyoe. Lam syeuruga nyoe. Gabuk dia nyoe. Neupeugah lé Allah, "Hai malaikat, jangan biarkan mereka masuk ke dalam syurga yang semuanya serba suci. Seumanoe ilée awaknyan, seumanoe ilée." Peugah lé malaikat, "Bék lé tamong." "Pakon? Nyoe neuti pasot?" "Kon. Hanjeuet tamong lam syeuruga dalam keuadaan meugeuratan, kuto hanjeuet. Pat manoe dalam krueng hayah, inan dalam krueng keuhidupan. Bersihkan dulu karatan kalian." Seumanoe nunggu. Ka abéh gleh mandum. Angkat geutanyoe u ateueh peurmukaan. Gabuk neuk tamong syeuruga, neupeugah lé Allah, "Kon. Syurga itu tempat mulia. Bék tamong dalam keadaan telanjang. Hai malaikat, berikan kepada mereka pakaian syurga, yaitu sutra. Satu orang mendapat tujuh lapis sutra." Coba bayangkan, demikian keadilan Allah. Maka neupeusok lé malaikat sidroe-droe ureuëng tujoh lapéh pakaian sutra, yaitu pakaian syurga. Itanyong lé ureuëng, "Teungku, pakon ka syèh-syèh han lé, tabaca doa?" "Auzubillah, seunang that." Nyoe han lé neupeugah han lé, bak idroe ku meunyoe ka kupeugah haba payah that kupiôh, kuteuk kupiôh, teuka hana kuteupeu peugah lé nyang ka kupiôh. Beu teuk nyoe, beu teuk, hana droe meusiminét keudeh woe ha. Neupeugah lé Allah Subhanahu Wa Taala, "Peusok, bi kepada mereka pakaian syurga." Peusok pakaian mandum, itanyong lé ureuëng, "Teungku, pakaian syurga tujoh lapéh han gohon bak badan?" "Tidak. Tidak menyamai sedikit pun dengan pakaian dunia. Di dunia silapéh tapakèk, Teungku, meunyum ju geuhon badan kan? Tapi pakaian syurga tujoh lapéh itu tidak terasa, lagée hana keunong bajée. Demikianlah baju kemuliaan tersebut." Maka lheueh neupeusok bajée nyan, Allah neupeurintahkan pada malaikat, "Tamong awak nyoe lam syurga." Nyan baru tanyoe watée taneuk tamong syurga, hai, tapi keudroe kan tapeugah awak nyoe, "Tamong tanyoe, tamong, go, go, go." Trok bak pintoe syurga, tajeungeuk u dalam. Hai, kok jai ka ureuëng dalam? Lôn kupike tanyoe phon, rupanya tanyoe seunilheueh tanyoe, seunilheueh. Ikeu lewat nyoe, "Iroh han kujeuet tamong meunyoe ka ramé ureuëng, han kujeuet. Teutap malée droe ku." "Hai, bah beumalée keudeh, hai, nyang penting tamong." "Iroh ku han kujeuet." "Ka tamong kah meunyoe beuh." Meudong-dong dong dong dawa nyang bak pintoe syurga, "Iroh ku beuh, ku malée lagée nyoe." Geu lé malek tabania. "Peue nyan? Hana reuncana tamong keunan? Meunyoe hana reuncana, gisa basot keudeh." "Hot, jeuet tamong, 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 tamong." Watée ka trok dalam, hinan baru meurumpok tanyoe ngon abu-abu geutanyoe, ya Allah, hinan meurumpok keulai dengan para alim ulama, le tamubibi saleuem. Na cit ngon-ngon tanyoe, kuncu-kuncu tanyoe dek kheun, "Hai, pakon teulat that? Pakon teulat that awak kah?" "Oh, droe ku salah ék moto, ideh jungkat bunoe lapui." Demikianlah lebih-lebih. Total, eh? Gét. Lôn meunyoe teungoh lôn peugah haba, teunama na gurée nyang ék ateueh nyoe, ya lôn meuseumunoe teuh kadang-kadang, "Teungku, bék panyang that kajian, baca doa keudeh." Alhamdulillah, hasil celeng kotak amal maulid berjumlah, jumlah besar ju keudeh. Nyoe ka hana kutudong baca droe utang. 45.819 ribée. 45.819 ribée. Jarakallahu fima ataita. Mudah-mudahan soe mantong nyang ikut menyumbang dan berpartisipasi lewat sumbangan nyoe, mudah-mudahan sesuai dengan hajat dan niet geutanyoe ateueh sumbangan nyoe, beu Allah peutroh lagée niet. Amin ya Allah. Kali tamong lam syurga ureuëng siam dua yang berbahagia, hinan keuh tameusenda-senda gura. Inilah harapan geutanyoe meutuah. Harapan geutanyoe mandum teuh sabe tameulakée bak Allah, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, ikot geutanyoe, yaitu dalam hék meuhék, yaitu dalam tamagun, tameuhidang sebagainya. Semua besok ada imbalannya daripada Allah melalui kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya udeb lam donya nyoe bék, oh, udah, maksudnya, ka lheueh tapeubuet desya Teungku baru segeralah bertaubat. Hana manusia nyang hana dosa. Neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Tiep-tiep aneuk keturunan Adam itu berdosa, "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang melakukan dosa segera sadar dan segera kembali bertobat kepada Tuhan mereka. Nyang meunan ureuëng syiek nyang berbahagia. Maka meunyoe taneuk huköm na manusia hana berdosa selain daripada Nabi Allah dan Rasulnya Allah, laén geutanyoe cit teumpat iduek desya. Makanya jangan pernah tertunda-tunda untuk segera bertaubat dan kembali di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Karena apabila tawoe bak Allah ureuëng syiek lôn, meunyoe tatunda, tatakot-takot, geutanyoe hana tateumé taubat, tawoe u hadapan Allah. Bagaimana kondisi geutanyoe ketika tawoe bak Allah dalam keadaan berdosa? Tidak malukah kita kepada Allah? "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Ketika tawoe bak Allah dalam keadaan berdosa, geutanyong lé Allah, "Jameun gata lôn kirém lam donya hana meudesya, gleh sebagai fitrah. Kenapa hari ini kalian kembali ke hadapanku berlumuran dengan dosa?" Malée tanyoe deungon Allah, "Fa inna lahu jahannam." Tamong lam jahannam peulih. Nyoe bék sampai terjadi bak geutanyoe dan bék tateumé rasakan kaum muslimin. Mudah-mudahan geutanyoe kembali kepada Allah ka lheueh dan seraya geutanyoe dekat dengan taubat, hinan geucok pulang lé Allah jadi hana dosa, hana le that tanggong jaweueb di akhirat. Inilah sabe-sabe nyang geutanyoe meudoa, "Ya Allah, bri keu kamoe nyang hadir bak malam nyoe, siapapun mereka yang mendengarkan dan menonton acara kamoe dakwah nyoe bak malam nyoe, ya Allah, di mana pun mereka berada, selamatkan iman kami ketika muwoe bak droe, ya Allah. Kumpulkan kami di negeri akhirat, di bawah payung, di bawah tampung kekasih-Mu, Rasulullah Muhammad."